Her wext û dem weş, şarmo delal. Merheba şima rê, merheba. Şima sekên, gêl zazon, gêl qom ma, embazên, keyf şima, se beno, sene beno, çi est, çi çin, kom heta yen, kom heta şen, ini va, ini hewa, sinî ben, sinî şen, ini cuyey şima û cuyey şima. Binatey şima û zon şima sinîn. Şima zon xwu, zon dadî xwu, zon may ma qise kên, wanên, nusên. Sinî vîyereno hal şima, hewal şima. Embazên, şima zon ez meymonon gêna program, rey rey spontane kena. Şima komo hes bikir, eşkên binusir, vacir ma wazên tor program tu derêq tek kar û gurek ti kên, ma fikir xwu vacir, paşt bidir, nêoz ma veraverî vecir, ma vac ti xelêt. Mi va ya, kurso serbest ya. Têna meselê ma zazon, her kes quncî xwu yew binê eşkera nû. Mesela ene macîr cîran vatê xwu vernî sinîn, peynî di zaf bido. Pêyo vernî gurî çin. Ez roj çi cuyîna, şo çi cuyîna, çi kar kena, çi xizmet kena, o ez vona, eşkera kena, dona, nîşon kena yanî. Eşkera û nîşon kena. Ya feqet teyz est, heqeten çi kên, belkî hol iz kên eger bikirse, çi nikên se, yanî ço tira nizon, ti biyon, pratîkê yi ra, ti bon namo ca tê ca guret, hanuk siyaset ken, siyaset zazon ken, ti bon nîyoz haw edebîyat zazon ken, nîyoz haw, îşte ma vaj yo dernek komelê, ca ken. Ama herhalde yi zafîyer ço yi nisirasnen, xwu nidon sirasneyîş, nivajyen, qal niken, ninusen, nivon, vajse ez. Ez ini gure oneyîne de zaf pê qarîna. Ez vona kî ti kotî yo gure, çi yo gure kerse, hanî yo qalê ma, vatê kalkol ma esta, çi nîyo sey carmîyet yo gure ken, nîyo çi sey carmîyet xwu don kişt. Tey est, tey kuçon, tey peron ca guret, xwu carmîyet, ama sey carmîyedon iz binate nasê. Eşkera nî. Tez est, pê namê zazona, tey guron vomayî kên, te onîyen ey kar û gurê yîne zî xêj vatê kî ma zazey, ya wet yo gurî çin. Te onîyen mêrêk rehat, programo kêna, cixarê şimên, ling erzên ling ser, komo guerê fikir yin bo yin ra nizdî, heq vatî don ci, tor yîna galgal kên, yarî kên. Hona, yanî hanî von ya, tirkî von heta belden aşağı, yanî, cîyer ra zî vato qal von, ama ez zêdîyer tonên çi pratîk çin a û çi eşkerakerdiş çin. Eger eşkerakerdiş ese somut yo delîlo ke nîşon bikir çin. Embazên, şima zon, yo aş zêdîyer o, mi xebatê aşmê Gaxon id, reya verîn id Akdenîz id, yanî Dengizo Sipî ma vaj zon xwu ra, nîyoz kî Ro Sipî, şima von se vaj, yo şoy zazon na ri, şo zaf weş vîyert. Zaf zaf qedirgiron yo şo, zaf iz tarîxî yo şo. Yo şowa tarîxî. Ina şowa oneyîn ez şima ra vacir, ey kî hinek ma vaj yo bine, eger partîyon ca guret, nîyoz kî dernegon ca guret, rind zon ez a vona se, şowa oneyîn ancax ve ancax yo partî eşkena bikir, nîyoz dîrê heb dernek bîr pîyeser eşkên bikir. Yonz merdimo ke sê macîr cîran şo ruej bixebt ancax eşkên viraz. Yo şo ona serkotin vîyar. Ama tey însan ma hanî muse ya, hanî şar îmkon xwu est, perê xwu est, sponsor xwu est, erebeyê xwu esta, her çî xwu est. O reklam, itya ica her kes xeftîyen, binê însan bên zîyed, yo binê pê zîyedbîyayîş însanon ra serkotin o nîyoz kî sernikotin, on sêr çî, sêr masa qal kên. Eger kî qerebalix zîyed, milet zîyed a serkoto. Ica hin guro xîlaf kerdo, guro xirab kerdo, nonên ey ra, von zîyed, maşallah, von ehenda pîyeser. Ez ona nonîna gura. Mi çîyok en muhîm û en pîl, mi eşkeya kî şaîr û edebîyatçîyon ma Zazon, dêrvonan û tîyatroyê Zazon ard yo ca. Ça ra ard? Çolîg ra ard. Komca ra ard? Xarpêt ra ard. Komca ra ard? Îstanbul ra ard. Komca ra ard? Îtalya ra. Komca ra ard? Almanya ra, Swêd ra. Onê. Ini guro onê in rehat nû. Yo merdim heton bin yo mono gurî mek nizo sinî ra. Ke mîsal mi vizêr hetonê şon senetkarêk ma yê gamê, tîyatrocîyêk ma yê gamê, hetonê cêm şon ancax ez eşkeya hajê yin bînir, xatir yin bigêr, pîya ma binê sohbet bikir û xatir yin rêyer kî xatir xwu zî yin ra biwazir. Guro ki têna vizêr mi kerd, têna vizêr mi kerd, ez yeqîn şima hasil im, ez sîyaset id menda. Ancax yo partî 20 heb kadro xwu bixêft eşkên o guri bikir. Ancax yo partî, yo organîzasyon 20 heb kadro ra ançike enî guri bikir. Ama rehet bi. Pê aloya bi nîyê. Şu etya, şu eja, vêşon mon, teşon mon, qirbon, heyron nîyê. Qirbon heyron ra nîyê. Mi çira nêva qirbon heyron. Çîyo mi va, vatê mi, ini gure gurê şima o, ini gure gurê tu gerek bikir. Ha, ona qede o, ama saetê xwu, deqê xwu, heta mi dest ame, ini gure birês ci, xwu birêsnir ci, hem iz bî ereba ha. Mi ini gure ber seri. Ez ke vona, bu 13 heb embazê ma sêr kên, o bêka dana zêd biz. Mi wisar ra nuşt, şoy Gaxon, Antalya û Xarpêt id nona ri. Raşta, raşta. Komog nizon wa şuer pelê mi, yanî sayfayê mi, bonce ra, ew cêr ra vînen. Mi bi quwêt tey embazonê kî paşt danî gurê madî û manevî, û bi quwêt şaîron ma. Çunkî ini gure pê şaîron a ben, pê senetkaron a ben. Şaîr iz gerek biwaz ini gure bîyer, bîyer ini gure. Yanî her kes nêşken însono bîyer bîyer. Mi yo şo ber seri. Ama wextono mi va ez şoyê Gaxan, Antalya kina û Xarpêt kina, ez aw çax yo çîyê mi bî, yo partîyê mi bî. Yanî ti biwaz miwaz partî tayn ya da zîyed înson bixêb, en kêm yo partî ya, yo çî xwu est. Yanî eya partî ma vaj 50-60 heb merdim aktîf bi se, yin ra ponc şeş heb iz bixêb eşkên tê guron bikir. Ez ike têna edê Xarpêt binê haw şima ser. Honc sê şoy Gaxon haw şima ser. Bo şoy Gaxon êr yo embaz nuşt, von tega me nuşte mi çond perê xerc kir. Bira ez her çî mi vêr aw verdo. Mi çond mesref nişawir bî, mi aw nuşt, çond ardim milet ra amo, mi aw ardim nuşt. A, eger ê embazêk ardim kerd, biwaştê namê xwu ez namê yin eşkera kir, mi namê yin tor meqbuzon ez. Şima bin ey vilakerdiş xwu ra, neşirkerdiş xwu ra zi nên pawo sê fotoğrafon, tek tek meqbuzê yin. Mi awiz kerên ama ê embazêk ardim kerd, niwaşt. Ê embaz zaf ercîye û qedirgiron, têna waşt ardim bikir, ino gure raştî, va namê ma eşkera mekir. Ben her kes mutavazî ti dî dîn ma diz est, vano yo dest da se o dest bîn id mebîn. Aw semeda mi nameyên eşkera nêker, ama mi edê xwu ez xwu verpirs xwu ya. Mi edê xwu ker eşkera, çunkî hanî ti madem kî ti von mesela 38 hezar şî, 24 heb teber ra şar, yanî şar ma ardim ker, ew bîn ça ra ame falan, ew bîn bîleton ra name. Bîleton ra nêbi, bîletî zî mi zaten ser çî nênuştib, çond perê. Ama sembolîk mi vatê komok bîyer se 50 qat ra ma gên zerre. Bîlet tîya tor eşkera vana bo ez nigure ra verê ra heton pênî ha bina serê. Tîya tor 28, 28, hot nazê 35 bîlet dîye. 35 bîlet. Ama ez şima ra nêro vacir. Tey embaz von ya, hanî milet rind çî niker, falan, belkî neşnawitib, o semed, heqetina xwu de çî çîne. En kêm, ini dêst mi, ini dêst mi, 4000, 5000 înson ra merheba kerda semê şowa. En kêm ini dêst mi, 4, 5000 însonon ra şidna û merheba kerda, vat şow esta. Sobna zî şima zon sosyal medya mi program viraşt, mi nuştê kerd. Taqîpçî mi pîyerê zon. Zaf embazon iz nuştê mi kerd vila pelon xwu, taqîpçî eynon iz pîyerê zon. Eynî ê bînon sîyer kên dimaşê. Mi cuwa pey se kerd, ez şiya Radyo Akdeniz, kî Radyo Akdeniz kom biwaz Amerîka de serê înternet de eşken sîyer bikir. Mi şeş roj derêq şot, derêq adres şot, reklam da. Ini gurok ez a vana ya, mi kerd, yo partî, itya neşkena bik, partîya kî organîzasyon nibîya, hema rind mo milet cê xwu niguret, neşkena bikir. Ama mi kerd. Belê, eke embazên, ez hes kena şoy Xarpêt iz bikir. Ama şoy Xarpêt bo ina şod, heqeten ina şoy Gaxon id 11 hezar perê mi şî. Ez kedkarê yo merdima, embazêka mi şo hey tîyona, pîyer iz mi sirasnê. 11 hezar semêd min a sê 100 hezar muhîm. Çunkî quwet mi çin. Ez pê rencê xwu ya omnon xeftîya, mi çond quruş ard pî het, belkî zimiston xwu ravîyernir. Sinî mi va ez ona di kîyon ra eynî wext id. Ama ez ona vona, eger kî şima biwaz paşt bider şoyê Xarpêt, şoyê Xarpêt, ez texmîn kena dana rind şina. Çi semeda dana rind şina? Çunkî şoyê Xarpêt, Xarpêt paytext Zazon o. Dêrsim nizdî yo, Palo nizdî, Depin nizdî yo, Çolîg nizdî yo, Malatya nizdî ya û xwu Xarpêt xwu cê Zazon o. Dana hol şina, perbîna çi semeda dana hol şina? Ez inî şoyon id wazina senetkaron, tîyatro, edebîyatçîyon ma biyar pîyer. Yanî ey ma her kesê koşeyê xwu de yo bînon merheba nikên ya. Her kes koşeyê xwu zazakî ken wa. Ma ey bir pîyer, pîya yo gure bikir. Yo ca. Kolektîvîzm. Pîyer. Iniz watono yo bajar çi kerd, tey senetkaron ma bir niştên ya embaz ti qey venda mi nida, mi zi waştên bêrê na şo. Lemê xwu kerdên. Şaîr lemê xwu kerdên. Roşnabêr ma lemê xwu kerdên. Ê zi waştên bêrê. Ê bîyê tu ê ço tu tepişt. Ama ona nîyê. Pê yo şowa ti neşkên pêrû senetkaron, pêrû dengbêjon, pêrû vengvajon biyar pîyer. Ama seben, eger çi ponc şeş heb bajaron id şoy Gaxon viraşt se, nîyoz kî sobna şo viraşt se, ti her şod eynî şaîron, eynî senetkaron, eynî çîyon non pîyer. Eynî sinîk sêrwon, eynî sêrwon nibên, bajar ca ciya sêrwon xwu iz bên ciya ciya, ew semed senetkar iz bên ciya ciya. O zaman se ben, embazê, hevona paşt bidên, sponsorê bikên, komok bi 100 qatê xwu, komok 200 qatê xwu, komok nizana çinê qatê xwu, welhasil û kelam bikên, ez mesela şoy Xarpêt id hem muzîkwan ciya, hem şaîr ciya, însonê ma yê ke êst ma veng ci nidey, ez to rî ra şo ruej qal bikir, kom eşken biyar program, ez êno biyar program. Ama paşt lazim a. Bo, paşt lazim a. Ina rey heqetenê ez vajir, sêrwon kêm ib. Ama Ez semê sêrwonon ra gurî nikna, ez hes kena pîyerû Zazêz bîyer. Keşka Antalya açık alan von ya, caw hera, caw akerdi ra. Yo meydono gird, meydono 100.000 înson bigureten, aw hend înson bame pîyer. Ez pê bî sarberz. Ama ez xeyal nikna, ez zona ehend nû. Ez zona Zazay xwu ra xerîb. Ez zona Zazay her cad ê semê xwu ya çin, cê xwu ya çin. Bo willahî bîllahî tîllahî. Ez êr vizêr hetonê şon, cêm şon mi senatkar kê rîyer, ez jê ra pê şîya mi hona heq salon da, ez jê ra pê ameya, saet bîya 5, mi hema yo piron non werd, doqê mi şîn. Ez êya pê ho ameya hona sobna cêon itya inî ey zîyaret kerd. Ez êr kîyed menda, mi xwu şut rut, cêm nîm roja pê ez şîya însonêkî bîlêt xwu gurêtib, dawetîya xwu gurêtib û namê bi şo, mi selom da ci. Pîrû nîyê, êgî 100 ra 100 amê mi selom da eyno. Hanî ti dî von, keso ki 100 ra 100 yen, ti zon aw qey namê, yanî ti meraq kerd. Ez şîya mesela yo kîyo ki, aîle ya yanî von kî ya, en kêm 50 heb înson bamên, yo înson dinya xwu bedila, wila rehmê xwu pê bikir. Ez şîya aw bîn, ey zî ine hefte tom hîrê heb vêvê bî. Vêvê. Ê von mêrik ame vêvê ma, ma meşî nibîn. Merdim ib, o bîn, roja bîn merdim ib. Ez mecbur şîya. Ona qedê çî bên, yanî heqîqeten binê inî tesîr kerd. Şima zon, miletê Zazon cuwa ver payîz zojên. Wisar suez kerdên, payîz zojên. Çinê ra kultur ma wari bi, koçbarî bî, renc bî, alîyef çînên, omnon yoz wehêr kî komok durumî rind nuşîn şoneyê kerdên, dod nîye. Ama wisar suez kerdên, destnîkar kerdên, payîz iz vêvî kerdên, vêv ardên kî. Eke tîya Antalya diz binê o qido. Antalya di ey çi kird ben, çi zaza ben, ey koçbar xerîb amê tîyon, sema ku yo binî zon zon, turizm dikon mikon yin est, ey omnon ser siway sey mi not şên gure şo yod yên kîye. Nî eşkên tatîl bik. Nî eşkên peynî heftî biyar ca. Nî eşkên rojê roşonon şuêr yobînon zîyaret bikir. Çunkî kîra zaf weya, mal wey, turîst yen, çond aşm, ayîz gereka xwu bid gurê xwu kî bin ey kîra û ehend bar gironê ra biqedî. Nişin cêkiz. Yanî ez şima ra vacir, înon bikin, xêj may pî yin merdim yo nizdî ege memirse, omnon neşkin şuêr ca. Aw semeda payîz hin gure nîyo bira birîyen tê cêyon, esla gure çin dikoniz gêrên, nîyo zî ceyz iz dikon akerdî ama gure zaf kêm, ray ray sîftah bi nawra qidê, o ro dikon ro gêrên, yanî şon saet 7 nêm 8 gêrên, aw semeda vêvê yin, aw gelenek ma û tidî edet ma bi payîz vêv ardên ya, etya dewam kerd. Yiniz wisar nîyo omnon nîşan kên, suez kên. Heta eke bu moda zerrê 40 roj id hem suez kên, hem nîşan kên, hem destnîkar kên, hem iz vêvi kên. Aw semeda zî payîz eke tu tîya şuêr komca Antalya, îlla him zazon hîrî çar heb vêvê yin est. Ey yo bînon sirasnên. Ey yo bînon sirasnên bêka her hefte bêka 50 heb vêva newî yina kîye. Aw semeda zî bi. Belê. Ez şima rê yo şîr biyar, şîrê ez tahmîn kena Yusuf Sarı Xoca, şaîr ma erciyayê. Ez ê pê bon şima, mesaj şima kom êst kom çin. Sarya. Ey masalımın o veciz metni, şiirinin coşkusu. Sırtlarında seherin ışıltısını taşıyan dağların ötesi. Sen sevdasına yanık şiirler söylediğin, dağlara taşıdığın silüetinin o onulmaz arzusu. Sen dolunayın kadar yakın, dağların ötesi Sarya. Bakışların çöl sıcaklığı, gözlerin deniz mavisi. Yüreğinde derinlik ve şafakların soluğu. Hülyaların kül olmasın, zirvelerde esen rüzgarlar dibe vurmasın, kırılıp boynu bükülmesin dağ çiçeklerinin, Sarya. Ruhumda kederle ördüm, sessizliğin dağıtıyor gecemi. Rüyalarıma ten oluyor ay ışığında yıkanan yüzün. Tebessüm duran dudaklarında Munzur'un gölgesi. Gökçeleşmiş saçlarında yıldızlar kayıyor, Sarya. Ah, şimdi şiirim gerildi çarmıha yüreğimle. Artık sensiz hangi masalla avunurum, hangi efsaneye el açarım? Siyah feracende süzülen, yaleleşen saçlarınla, sen gün ıraklığında yıkanan ceylan, kuşlarda nağme, söyle hangi kayıp uygarlıkta doğup, hangisinde öleceğim, Sarya? Doğan güne söyle rüzgarın yukarı diyarlarda mahpusluğunu, yıldızların yeniden bahara doğduğunu, söyle ezgilerin vursun Bingöl dağlarının eteklerine, çınlasın Munzur, Murat, Botan Vadisi, sarsın zifiri karanlığı dolunayın kolları, Sarya. Dicle kıyısında çölleri aydınlatan ay güzelliğinle ışıldı. Tabletlerin, kayaların gizemine kazındı aşkın, hayal ülkesinin masallarında. Nil turuncuyla köpürdü, gülücükler getirdi Züleyha'nın güzellik nağmeleriyle, Sarya. Ah Saryam, güneşe kıyıp Nil'in bataklığına batırdılar. Zaman bir kez daha kelepçelendi yüreğimde. Gökler çırılçıplak, yıldızlar üşür oldu. Donakaldı hayal yurdumun vadileri. Zuhal hançerlendi, yüreği kanadı, Sarya. Söyle ne gün gelir sevinç yüklü şarkılar, ne gün gider sislerin ürdüğü dağlarda hüzün. Nefesim boğuluyor bir dağ çiçeğinin donuk dudaklarında. Şarkılar söyle, ezgilerimi, şiirlerimi kaybetmekten korkuyorum. Unutma, hiç olmak yok olmaktır. Oysa toprak olmak, oysa toprak olmak yeniden doğmaktır, yeniden doğmaktır, Sarya. Sarya, oysa toprak olmak yeniden doğmaktır, yeniden doğmaktır, Sarya. Çi weş va, kirwew delal, şaîro, xocaw ercîyayî, Yusuf Sarı. Belê, embazên, Cumalî Kahraman Xoca, şaîr ma ercîyayî, heskerdê zon dadî xwu, ti xêr amê. Keşka ti zî nizdî bîn, ba min ina şoy ma, ema ez zona ti sosyal medya d, itya d, îja d paşt dana şo. Ez tu rê hurmet kena, ti xêr amê. Elî Güneş, ti xêr amê embazo delal. Ser çimo mi ser amê. Ferhat Bolluk, ti xêr amê embazo delal. Fettah Yalçın, ozano ercîyayê, tîya ra heton Çolîg, silam û kilam, ti zî xêr amê, çimon ser amê. Rêber şima, Rêber şima ti xêr amê, şoy tu zî weş bo, xêr. Çimon ser amê. Şima kom biwaz binusên, ez şima lînk şawena biyerên program. Zaza Dayê Mehmed. Zaza Dayê Mehmed, yanî yê vernî ra hetonê peynî çi dest ra ame kerd, heqeten iz şoyê gaxanê Antalya diz îmzê yiz esta. Ti weş û war ib, ti xêr amê. Ozan Îbo Dayê, çimon ser amê, tîya ra hetonê Malatya hurmet kena, ti xêr amê. Yunus Öztaş, ti xêr amê embaz, çimon ser amê. Belê, Sabrî Pamukçu Xoca, ti xêr amê, çimon mi ser amê. Ağam Aslan Parçası, ozano delal. Ti, ez tahmîn kena namê welat ew semed donî ti şod ca guretên. Ti xêr amê, çimon ser amê. Şima selamet înşallah. Belê. Mi newi ra va kî tê embazon, heqeten êr xeylek edebîyatçîyon, şaîron, roşnaberon ma mi ra nuşt, mi bimbarek kerd. Humay yin pîro razî, zafîn şar ma ra mi ra nuşt von, dewam bikir. Ma cîr cîron von, rîyer tu, rîyero akerdo, von çîyok tu kerd tarîxî yo. Êr Ewropa rê zaf embazon, xocaon mi rê telefon kerd, bimbarek kerd. Humay yin ra razî, von dewam bikir. Ma hê pê paştê tu de. Ez mi va eşkera vona, ez bo, hanî von serra newî ha yina, 10, 15 roj milet xeftî ra pere qezenc kena, mi z va ez quwet mi nimend ez xwu ser şorun. Ina şowa mi Antalya nêrun, mi va yo pul iz mîyer, yanî yo quriş iz mîyer, ez kota rîyer ez bina serên. Ama Humay razî, Allah qebulê xêrî yin, çi nîyet ra kerda, embazon 24000 pîyer pîya amê pîyeser yanî. Ini guret. Ama ey bîn iz mi ney sera kerd tamam. Ama ez semêd Xarpêta rîyerok se, o qidî quwet mi çin ez eşkera vaj, ez a tîya Xarpêt id paşt iz mîyer ez honc bira serê. Çunkî ez heqeten gurê ma Zazon zaf zuar. Çi vernî xwu nivînen. Ez bizon kî şoyê Xarpêt ez senetkaron ona pero pulok bid yin, salona gina, pero pulok ez dona salon, o honc ma vaj dawetîyê, afîş û welhesir inî pîrûn pîya ez bikir, o şar ma bi hezaron yen, pey dawetona yen eya salon id, ew heqo xerc ben vîjen, ez risîya nibina veraver senetçîyon û inî ey, ez şina Xarpîyet, sewê nişina ci şina, dest kena nî gurê. Ama ez vona kî, eger şima wazên gaxonê ma sinîk Dêrsim id bimbarek bina zaf ra tayn, zaten Dêrsim id mend yo bin iz Varto d mend. Cuwa ver pêrû Zazon bimbarek kerdên. Mi êr nuştê xwu d va. Eger şima wazên Çolîg id, Xarpîyet id inî gurê bib, en kêm emser ling berzên, yona ling berzên, paşt bidên, sponsor bên nî gurê, ez şuêr Xarpîyet, yo aşm iz, ez honc mexêft, qezenc meyk, ez xwu bidinî gurê, Xarpîyet iz ma yo şo bikir, heq nîya heq a. Xarpîyet yo cawo merkez semê Zazon a. Yanî emser Antalya de û Xarpîyet iz bise, serna Çolîg id bina, zaten ma vaj kî Dêrsim iz zaten a bina, no 17 şoy est. Yanî yoz nîya didi nîya, ona sinî est, sey organîzasyon ma, sanatçîyon biyar pîyehet, her fikir ra, her bölge ra mesela şaîron biyar pîyehet, o qidi belka nî. Belkî o qidi nîtelîkîn çin, ama bimbarek be. Xarpêt diz, ez niyet mi est, sinî mi cuwa vera çî kerd, ez wazena bikir. Ama ez rica kena kom ini kaset, ini vîdeo mi inkey sîyer ken, bacê sîyer ken, eşken Messenger mi ra, komok telefon mi est, telefon mi ra binus, vaj ez nika pê paştê tu da, ez vînir koyt ma yen pîyeser, eger yen pîyeser, ez rad ra şuêr Xarpîyet, ez şuêr salon tepiş, o ma yo şoz Xarpîyet id bikir. Qey me? Gerek bib. Fatma Dalgıç, ti xêr ameya, saro çimon ser ameya. Şon tu zî weş ib. Fatma Dalgıç iz sifti ra hetonê peynî sosyal medya, semêd gaxonê Antalya çi dest ra mi kerd, heqeten, sobna zî zaf yo manevîyetê quwet da mi. Yo vateyê ez zaf muhîm, mi ra vase va macîr cîron, eke to Antalya de yo gom eşta. Ina gom, eger ti bêr seri, ina reya verîn a. O ez bawer iz kena ma ti bêr na bena seri, va çi ma dest ra bîyer ma ken. Ini, hanî ti dî vona, ini Tirkî von güven, ini bawer, îrî zaf yo çîyo muhîm. Eger miletê tu, şar tu, tu ra bawer kerd ti yo guri kên se, paşt dona guri. Eger von ti tim vono, vono, vono cê xwu vindên, paşt nidona o guri. Murat Demir, rey rey mesajon dergon nusêna bas tu, ez ê beş se binus. Murat Demir, ti zî xêr amê. Cîran abi, Gaxan Bayramı dışarıda davul zurna ile kutlanır. Salonlarda sadece yalıtım olabilir. Bu da pek ilgi görmemesi normal. Dışarıda kutlansa çok iyi ilgi görür. Bence saygılar demiş. Evet, zaten bu gelenek eskiden kültürümüzde, tarihimizde bu Gaxan geleneği, dediğiniz gibi Sayın Murat Demir, yani dışarıda kutlanırdı. Yani davul zurnayla gidilirdi, işte ma ha yên kal Gaxon, Gaxonê şima bibarek ib, dên beron ir, geştê xwu waştên falan. Ona qede. Ama ti dî inî modern çax, inî wexto sedsera 21 de ma hê têde, 21. yüzyıl yani. Ina seser înson hin ti dî him inî çîyon ti dî senetkaron on pî het, edebîyatçîyon on pî het, dinya bîya qij, ama milet zaf bîya vila, pî het nîya yanî. Mesela, salon iz tepiş yo edet, edeto dinya haw reyîşo haw dinya şen, o qede yo reyîş iz hol yo çî yanî. Mesela ma 4 saet yo program viraşt, Antalya, 4 saet şaîr ma yê, edebîyatçî ma yê qedirgiron û senetkar ma pîya het ib, pîya qal kerd, pîya sohbet kerd, sahnê xwu kerd, yo bînon guştarî kerd. Daha modern, daha kalıcı diyor ya, daha çîyo ki vinet. Mesela kalkon ma, dedelerimiz, atalarımız bin yıllardan bu yana Gaxan'ı kutluyordu dışarıda, evet, dediğiniz gibi, doğru. Ama bir kaydı yok. Sadece böyle nesilden nesile bugüne kadar geldi ve özellikle tekrar vurgulayayım, 1990'lardan, 80'lardan itibaren giderek Newroz geleneği, Zazaların bu kültürel yılbaşı geleneği ne oldu? Asimilasyona uğradı. Çok böyle yoğun farklı siyasi, politik çalışmalar öne çıktı. İnsanlar ekmek derdinde, yine insanlar yerinde yurdundan oldu. Gerek ekonomik nedenlerden dolayı kendi gelenek göreneklerini, ceketini kapıya asar gibi bırakıp Batı metropollerine geldi, göç etti. Göç ederken tek tek geldiler. Birlikte gelmedikleri için birlikte o bir alanda, bir mahallede tekrar aynı geleneği sürdürme şansları olmadı. Birincisi bu. İkincisi, yurt dışına gidenler oldu. Yurt dışına gidenler de yine biliyorsunuz her birinin mahallesi, adresi farklı farklı yerlerde, bir araya gelemedik. Şimdi dernekleşmeler oldu, politik dernekleşmeler oldu. Biliyorsunuz, böyle Gaxan giderek böyle bazı yerlerden sınırlı kaldı. Mesela Dersim'de sürekli kutlanıyor. Varto'da kutlanıyor. Şimdi böyle kutlandığı için son yıllarda bizim merkez Zazalar, Güney Zazaların bir kısmı belki uzun yıllardır kutlamıyor. Onlar, bir algı oluştu onlarda, sanki Gaxan bir Alevi geleneğiymiş gibi. Maalesef bazıları iyi araştırmadan bunu böyle yansıtanlar da oldu. Oysa Gaxan kültürel bir geleneğimizdir. İtikadımızda bin yılları, binlerce yıldır bir geçmişi var. Hatta iddia ediyorum, iddia ediyorum, bugün kutlanan Noel, Gaxan'ın birebir tıpatıp taklididir. Batı medeniyeti Hazreti İsa'nın göklere yükselişini ya da doğuşu olarak başlayıp kutladılar. Aynı bizim dedelerimizin kutladığı bu Gaxan geleneği, kültürel geleneğimiz, tarihimizi kendilerine mal ettiler. Sahipsizlerin gelenekleri, kültürü, tarihi başkaları kendine yonultur ve kendine yazar. Böyle oldu maalesef, üzülerek belirteyim. Evet, Çakmak Erhan be, ti xêr amê, bo ma zon xo xo vîra kerd, ti raşt von. Ma zon xo, ma çinê ra xo vîra kerd? Mesela, ez reyna vona, ez qicê xo ra zon xo qal kena, ama nêşke zon xo bi kênê xo musneyş. May kêna Kird a, Kurd a, ez Zaza ya. Ez carmêda teber ra xeftîyen ya kîye zon xwu raşta raşt nizona, kurdê zî nimusney. Ama mehla û egemen kultur êdî ma nû, aw semeda ona qedo zuar esta. Ama ez xwu qicê xwu ra heton ke zon dadî xwu qise kena, embazêk mi taqîb kên zon, des sê roz ona ganîyon programan sade sade, saf sade, zazakî qise kena. Rey rey mîyon ra tey program tirkî harîç xêr eynon yanî, zazakî qal kena. Ama yo ser bîya di zêdîyer mi yo YouTube de Gaon TV no ri, ehend ini kultur, ini zon xizmet kena, hema azey mi newi bî 297 heb, hema 300 heb nibû. Ez vona embazên, her kes êg mi ser kên, êg guştarî kên, her kes 10 heb embazon xwu bik azey YouTube kanalî, îca ra cawg ez Facebook ra program ganî kena şawna ey zerron, şawna heton Twitter de zî kenî program est ganî. Şawna o hesab ez dîrekt YouTube ra bikir, wa biyerînî hesabon. Hem 1000 ra bizîyêd se, çîyo muhîm awo, mesela ma vaj kî şima yo key şawit. Mesela şima yo vîdeo şawit, yo reportaj şawit. Ez şawina o kanal, o kanal reklam gen, reklam watono guret, macîr cîron fînans ben, wato macîr cîron fînans bi, dahana waxt don nî gure, eşken xwu bi xizmet zon dadî xwu ra bid cuyeyîş, o cuyeyîş ra zî dahana zaf waxt bidir inî kar û gure ber seri. Ama çi heyf o, hanî tirkî bo maalesef, çi heyf, ona qidi ez hend vacîya, vacîya, hema 297 heb azay est, yanî Gaxan TV'nin üyeleri, azaları. Şimdi burayı biraz müsaadenizle Türkçe'ye devam edeyim. Şimdi arkadaşım, bunun nedenlerini tabii ki biliyorum. Tarihsel nedenleri var. Biliyorsunuz Zazalarla çok oynandı. Biz Deylim'den gelmişiz Bağdat'a, Ninova'da devlet kurmuşuz. Sonra bizi oradan göçertmişler, gelmişiz bugünkü Cizre'ye. Oradan peyderpey göçertmişler ve biz gelmişiz işte Dicle Fırat havzasında yurt edinmişiz. Burada da bizi rahat bırakmamışlar. İtikadımız, geçmişte biliyorsunuz biz belki Dicle Fırat havzasında en geç İslamiyet'i kabul eden halklardan biriyiz. Daha sonra bizimle kavga edilmiş. Biz kendimizi savunmak için dağlara tırmanmışız. Bakınız, Zaza coğrafyasını baştan sonuna kadar gezin. Biz genelde vadilerde ve dağ yamaçlarındayız. Bu, hani biz dağlara çok hayran, çok şey olduğumuzdan değil. Bakmayın böyle bazı tarihçiler, bazı edebiyatçılar böyle işin kolayına kaçıyor. Ya biz dağ insanıyız, dağlar bizim meskenimizdir falan, böyle şarkılar söylüyoruz. Bu kendini kandırmadır. Biz mecbur kalmışız, dağlara sığınmışız. Biz taş yuvarlatmışız, taş fırlatmışız. Kendimizi savunmak için ayakta kalmak mücadelesini vermişiz. Dedelerimiz böyle. O yüzden biz dağlara sığınmışız. Ve bütün Zaza coğrafyası dağ yamaçlarındadır. Su kenarlarında, dağ yamaçlarında, vadilerde yaşıyoruz. Dolayısıyla biz şehirleşmedik. Dolayısıyla biz şehirleşmeyen toplumlar ne oluyor? Şehir kültüründen uzaklaşıyor. Dolayısıyla edebiyattan uzaklaşıyor, sanattan uzaklaşıyor, mimariden uzaklaşıyor, öğretimden uzaklaşıyor. Şimdi bizim öğretim güçlerimiz neydi? Hayvancılıktı. Şimdi hayvancılıkla uğraşan bir mal sahibi, hayvan sahibi ne oluyor? Ya kendi varlığının çobanı ya çoban tutar. O da o kâr amaçlı, eğer ki artı birikimi varsa, gücü varsa, ticaret yapıyorsa, o da yani çoban başı gibi bir şey. Şimdi böyle bir toplum ister istemez geri kaldı. Şehirleşmedik biz. Medeni, o anlamda sosyalleşmedik. Şimdi Zazalar sosyalleşmemiş. Arkadaşım, bunu söylediğin zaman birileri hakaret olarak anlıyor. Biz sosyalleşmedik. Sosyalleşmeyen bir milletiz. Daha doğrusu bizde millet bilinci gelişmemiş. Evet, Zazalar bir, yani bilimsel olarak bir millete millet diyebilmen için binlerce yıl yoğrulmuş bir kültürü, bir geleneği, bir tarihi olması lazım. Zazalarda bu var. Diyoruz ya işte Deylim'den gelmişiz Bağdat'a, oradan Ninova'ya, oradan Cizre'ye, oradan gelmişiz artık Dicle'nin etrafında ve daha sonra başkaları bizimle uğraşmış dağ yamaçlarına kendimizi salmışız. Bizi ele geçirmeyenler sürece yaymışlar, ele geçirmeye çalışmışlar. Ve daha sonra yavaş yavaş ele geçirmişler zaten. Şimdi başkaları bizi kendi lehlerine asimile ederlerken elbette tarihimizi, itikadımızı, her şeyimizi kendilerine ya mal ettiler ya yok ettiler. Biz böyle bir gerçeğin çocuklarıyız. Bu sebeple biz sosyalleşmemişiz. Biz gerçekten sosyalleşmemişiz. İnsan sosyal bir varlıktır ama biz sosyalleşen bir millet olmadık. Bizim Dersim'de açlık, sefalet çeken bir Zaza ailesine ya da çocuğuna Bingöllüler olarak, Siverekli olarak seferber olmamışız. Ancak herkes kendi köyünde, kendi çevresinde akrabasının zarar gördüğü heyelandan, işte doğal afetlerden ya da taziye ya da düğünlerinde yakın aileler birbirlerine gidip gelmiş, dayanışma böyle, sosyalleşme ancak böyle dar kalmıştır. Dolayısıyla millet bilincimiz oluşmamış. Millet bilinci oluşmayan milletlerin bu yüzyılda işleri çok öyle kolay değildir. Şimdi bu sosyal medyayı kullanıyoruz bir avantaj gibi ama biz birbirimizi izleyen çevrelerin sayısı belli, ortada. Ortadayız yani. Biz binlerle, milyonlarla ifade edilen bir hareket, bir dernekleşme, sivilleşme, medenileşme, sosyalleşma, dayanışma, milleti, kültürü falan sahip değiliz. Ne yazık ki böyledir. Hele hele Zazalarda, Zazalarda kültür, sanat ve edebiyat hiç gelişmemiştir. Kendimizi kandırmayalım. Şimdi biz düğünlerimize geçmişte sanatçı getirip, sanatçıyı besleyip, öğrettikleriyle yaşamasını, en azından bir çoban kadar yaşamasını sağlamış bir millet değiliz. Biz düğünlerimizde halay çekmişiz, şarkı bir ben söylemişim, bir diğeriyle dubare etmişiz birbirimizi. Öyle bir geleneğimiz var. Ama başka milletler öyle mi? Başka milletler kendilerine ait olmayan sanatı bile kendilerine, kendi içlerindeki o sanatı, yani arabesktir, işte Türk sanat müziği biliyorsun bir Yunan müziğidir. Türk sanat müziği, Türk halk müziği aynı zamanda bizim müziğimizdir. Bunları almışlar, derlemişler. Bunlar için okullar kurmuşlar, akademiler kurmuşlar, büyük büyük akademiler, kültür merkezleri kurmuşlar ve standart hale getirmişler. Milletin sosyalleşmesi için, ulus millet bilincinin gelişmesi için halkın hizmetine sunmuşlar. Ve bu işte sanat yapan, edebiyat yapan, tiyatro yapan, sinemasını yapan insanlar para kazanıyor. Para kazanan insan daha fazla sosyalleşiyor, daha fazla üretiyor, daha iyisini üretiyor. Bizde var mı? Bunların hangisi var? Yoktur. Kusura bakmayalım. Yani bizim Dersim Alevi geleneği içinde pirlerimiz hariç, doğru dürüst eline saz alan, cümbüş alan, keman alan, piyano alan, ne bileyim, sanat aletleriyle sanat yapan bir geleneğimiz yok ki. Sosyalleşmemişiz yani. Zazalar sosyalleşmemiş. Kimse kendini kandırmasın. Sosyalleşmiş olsaydık kendimizi tanırdık. Sosyalleşen bir millet olsaydık bugün bu durumlarda olmazdık. Sosyalleşen bir millet olsaydık ben bu Antalya'da düzenlemiş olduğum Gagan etkinliğine o salon değil, o salonun 10.000, yani 10.000 biraz abartı olur ya, beş katı bir salon da dolardı. Sosyalleşmemişiz. Şimdi mesela tek taraflı şunu diyebiliriz. Bir bütün olarak ben öz eleştirimi vereyim. Hadi diyeyim ki ben Gagan etkinliğini düzenleyen Macir Cira olarak eksiklerim oldu, yeterince tanıtmadım. Diyelim ki ha böyle iddialarınız olsun. Birilerinin iddiaları olsun. Ya tamam da kardeşim, şimdi ben tiyatrocu getirmişim, ben sanatçı getirmişim, edebiyatçı getirmişim. Bu her bir, eğer biz sosyalleşen bir millet olsaydık, her bir edebiyatçımızın izleyicilere en azından binlerle ifade etmemiz gerekiyordu. Onların %5'i gelseydi, sırf 500 kişi bir edebiyatçı için gelmesi gerekiyordu. Ya da getirdiğim sanatçı grubu, biz sosyalleşen, kendi dilimizi seven, sayan, sahip çıkan bir millet olsaydık, sanatçının diyelim ki sosyal medyadaki videosu 60 bin takipçisi varsa, bunun %1'i gelseydi 600 kişi olurdu en az. Yani şimdi başka sanatçı grubun keza öyle, tiyatro grubunun keza öyle. Demek ki biz sosyalleşmemişiz. Yani biz böyle bu gerçeği de kabul etmemiz lazım. Ben bununla ilgili bir yazı yazdım. Sözüm ona Zaza hareketi adına yola çıkan, dernek kuran, parti kuran, hatta bu konuda sosyal medyada aktif olan herkes sessizdi neredeyse yani. Bizim aydınlar dışında sözde kurum olarak kendini ifade eden herkes sessizdi. Ve ben bir yazı yazdım. Başlığına da dedim ki bazıları neredeyse hiç namaz kılmazlarken son zamanlarda Antalya'daki Gağan Gecesi'nin sönük geçmesi için ya da fiyaskoyla sonuçlanması için camiye gider oldular. Beş vakit namaz kılmaya başladılar ve dua ediyorlar ve demişim ki münafıkların, bencillerin Allah katında duaları da namazları da kabul olmaz. Bunu bile yanlış anlayan, yanlış değerlendiren, ya maksatlı ya da gerçekten yetersiz, sosyalleşmediğimiz için yanlış anlayan, yorumlayan, değerlendiren kişiler sosyal medyada canlı yayınlar açtılar. Bana köpek demedikleri kalmadı, alçak dediler. Yani benim gerçekten dilime, ağzıma yakışmayan sözleri bana sarf ettiler. Şimdi böyle bir millet, sosyalleşen bir millet olsaydı bu başlığı böyle mi değerlendirecekti? Başkaları da arıyor, ya kardeşim sen yapıyorsun da sen kurumlardan destek bekliyorsun. Ya arkadaşım, sen kurum olarak zaten desteklersen kendini desteklemiş oluyorsun da. Sen bunun farkında değilsen sen neyin kurumusun? Sen zaten Gağan etkinliğini Antalya'da, bak Antalya'da, Dersim'de değil ha, Bingöl'de değil, Karakoçan'da değil, Elazığ'da değil, Diyarbakır'da değil, yani Siverek'te değil, Antalya, Antalya bak, gurbette Gağan etkinliği bir gelenek. Burada yaşatılmak istiyor. Kim yaşatıyorsa yaşatsın. Doğru bir adımdır. Destekliyoruz demen yeterlidir. Hem kendi propagandanı yapmış olursun. Bu fırsatı elin tersiyle itiyor. Arıyorsun, diyorsun gel geceye konuk ol bari. Hiç gerçekçi olmayan gerekçelerle gelmiyorsun. Ya sen neyin davasını güdüyorsun kardeşim? O yüzden diyorum ki Zazacılık ve Zaza milletinin davası hiç kimsenin, ama hiç kimsenin, ben de dahil, babasının tarlasının malı değildir. Ya samimi olacaksınız, öz eleştiri vereceksiniz, kendinizi gözden geçireceksiniz ya da kenarda duracaksınız. Bu işi kim doğru götürüyorsa onu destekleyeceksiniz. İki kere iki dört, bazen de iki kere iki sadece ikidir. İstersen sıfır da olabilir. Bunu yapmıyorsan kardeşim o zaman uğraşma. Böyle herkes kendi köşesini örgütlemeye çalışmasın. Bakınız, siz şimdi göreceksiniz. Ben bu Gagan TV'de yapacağım programlarda karşıtları, birbirine küfür edenleri de getireceğim bu programlara. Hani arkadan birbirlerine küfür edenler var ya, onları da getireceğim. Onların gücü yok. Onların yeteneği yok. Birlikte aynı programda muhabbetle birbirlerini eleştirsinler. Onları ayrı ayrı getireceğim ama onlara da şunu diyeceğim. Sen benim programımda herhangi birine hakaret etmeyeceksen sana yer var. Başka hiçbir sansür yok. Hakaret yoksa, programını, düşünceni, projeni dile getireceksen eyvallah, gel programda ben de sana söz hakkı vereyim, sen de konuş. Eleştirilerini bilimsel yap. Eleştiri bilimsel değilse, hakaret içeriyorsa, işte buna ona şu yapıştırmalar, şu yakıştırmalar üzerinde oluyorsa Bu da zaten çok bölünmüş Zaza toplumu, Zaza halkı. Yani biz neredeyse kendimiz haricinde herkese yaranıyoruz. Herkese hizmet ediyoruz. Bir tek kendimize hizmet edemiyoruz. Şimdi ben defalarca söyledim. Adam sosyal medyada Zazacıdır, bir bakıyorsun İYİ Partilidir. Sosyal medyada Zazacı, bir bakıyorsun AKP'lidir. Sosyal medyada Zazacıdır, bir bakıyorsun sabah akşam CHP'yi övüyor. Sosyal medyada Zazacılık yapıyor bana. Bir bakıyorsun zulümden yanadır. Sosyal medyada Zazacılık yapıyor, bir bakıyorsun işkencecinin arkasında duruyor. Sosyal medyada Zazacılık yapıyor, özgürlük davasını güttüğünü zannediyor. Zannediyor. Çünkü öyle değildir. Ama bir bakıyorsun hep karşı taraflarda. Sözüm ona Zaza davasını güdenler de birbirlerine akşama kadar küfür ediyorlar. Birbirlerine akşama kadar kuyruk isimleriyle hitap ediyorlar. Ben böyle bir Zazacılıktan istifa ettim işte. Ben böyle bir Zazacılığı reddediyorum. Böyle bir Zazacılık olmaz olsun. Sen kardeşim, sen ne yaptın ki ya? Ne yapmışsın ki bunu onu küçük görüyorsun? Yok şu Kürtçü Zazaymış, yok şu Türkçü Zazaymış. Yok şu sanatçı bilmem falan keslerin televizyonuna çıkıyor, falanca gecelere çıkıyor. Yok kardeşim, sen dünyada sosyalleşmedim diyoruz ya, sosyalleşmedik diyoruz ya. Sen dünyada sanata sınır mı çizeceksin ya, sanatçıya? Amerikanlı bir sanatçı geliyor, Türkiye'de de konser veriyor. Ama Türkiye-Amerika ilişkileri inişli çıkışlı gidip geliyor. Rus bir sanatçı gidiyor, Amerika'da da sanatını icra ediyor. Kürt bir sanatçı geliyor, Zaza TV'si olsa gelip orada da Kürtçe şarkı söyleyecek. Zaza bir sanatçı da gider Kürt kanalında, Türk kanalında, Arap kanalında, İngiliz kanalında ki yapıyorlar. Sen açtın sosyal medya ağı YouTube kanalı sanki Zazaların kurduğu bir şirkettir. Orada şarkılarını paylaşıyor. Bu paracıymış. Sen bu sanatçın para kazanmasa sanat öğretebilir mi? Senin bu sanatçın sonuçta senin dilinden sanatını öğretiyorsa sana düşen bunu kucaklamak, bunu desteklemek, maddi manevi. Bari fikirsel olarak da sırf böyle başka işin yok mu ya, gidip sanatçıyı eleştiriyorsun ya? Kuyruk takıyorsun, suçluyorsun adamı. Başka bir işin mi yok senin? Kendi görevlerini yapsana. Kendi işini yapsana. Senin başka işin yok mu? Benim bildiğim Zaza hareketi varsa, ki vardır, eksiklerini söylüyorum. Önce aydınlarını bir araya getirecek. Aydının öğrettiklerini eleştirirsin, eksik görürsün. Bu ayrı bir şey. Ama aydını, kişiliğini burada orada dedikodu yapmak, tartışmak. Bu harekete samimiysen zarardan başka hiçbir şey değil. Ve eğer samimi değilsen demek ki bilinçli yapıyorsun. Demek ki mahsustan, bilinçli bir şekilde yapıyorsun. Küçük düşürüyorsun. Onun öğrettiği var, şiir yazmış adam, tarih yazmış, edebiyat yazmış. Oku, eksiklerini söyle. Ama büyük bir emek vermiş ya. Gözlerinin nurunu vermiş, saatlerini vermiş, yıllarını vermiş. Bu insan hiç mi övgüyü hak etmiyor? Hiç mi saygıyı hak etmiyor? Hiç mi sevgiyi hak etmiyor? Böyle mi Zaza millet bilincini oluşturursunuz? Adamlar 100 yıl önce gitmiş, bir savaşa katılmış. Ne yaralanmış, bakınız, ne yaralanmış. Hiçbir şey olmamış kendisine. Sırf o savaşa katıldığı için gazi maaşını alıyor ya, gazidir. Millet değerleri, millet bilincini, değerini böyle oluşturuyor. Sen önce bu sahada öğretken olan, işte hani Kürt hareketiyle kendini, Zazalığını ifade eden ya da işte Kürtçü kimliğiyle kendini ifade eden adamı ötekileştiriyorsun, suçluyorsun. Oradaki aydını suçluyorsun. Ya da işte sırf Kürtçülük yaptığı için. Ben Zazacılık yapıyorum, ben dürüstüm, o dürüst değildir. Bırakın bu boş lafları ya. Siz ancak böyle marjinal kalırsınız o zaman. Bakınız, tekrar söylüyorum. Bütün akıllı projeler kendi projelerin lehine kim içinde de dua ediyorsa, bak içinde bile dua ediyorsa onu baş tacı yaparlar. Sen Zaza davasını güdüyorsun. Adam Kürt cephesinde Zazacılık yapıyor, yazıyor, çiziyor. Sen o adamı ötekileştiriyorsun. Sen Zazacılık davasını güdüyorsun. Adam farklı bir cephede mücadele ediyor. Ya da öyle diyelim, sahipsiz kalmış, bir mirası yok, bir hareketi yok. Hareket varsa yetişemiyor, kapsamıyor onu. Kapsayıcı değil hareket. Adam oradadır. Sen güven yaratmamışsın. Sen adamı suçluyorsun. İşin kolayı. Benim gibi böyle burada otur. Ondan sonra bunu eleştir. Bu işin kolayı olur. Ucuz. Bu ucuz siyaset. Bu geleceği olmayan siyasettir. Geleceği olmayan siyasettir. Ha ben ne diyeyim başka? Mahmut Çağdaş, ben tekrar söylüyorum. Ben fikrim açık, sözüm açık bir insanım. Zazalar bir ulus değil ki ulusal başkan olsun ya. Sen gerçekten, gerçekten yani senin gibi Zaza aydını varsa Zazaların hali de böyledir işte. Kusura bakma. Yani Zazalar bir ulus mudur? Ulus bir projedir. Ulus bir kere bilimsel bir şey değildir yani. Ulus bir projedir. Birçok milletten de oluşabilir, bir milletten de oluşabilir. Ama millet bir kültürel varlıktır, bilimseldir. Bin yılların yoğrulmuş bir kültürüyle oluşmuştur, bir millettir, bir dili vardır. Sen daha millet bilincini oluştur da ondan sonra ulus konsey, bilmem ulusal başkan. Sayın Koyo Berz çok saygıdeğer bir aydınımızdır. Çok büyük bir emektarımızdır. Ondan saygı, sevgi kusur eden insanlar kusur görürler. Bu ayrı bir şey. Ama Sayın Koyo Berz, Zaza milletinin ulusal lideri falan yakıştırmaları kendisine hakaret olarak görürüm. İlk günden beri de bunu söylüyorum. Evet. Pes etmek yok, yola devam. Kesinlikle Zaza millet bilincinde, sosyalleşmesinde aydınlarımızın, yani Sayın Hüseyin Duman'ın dediği gibi Zazaların bir aydın sorunu var aslında. Zazalardaki aydın sorunu hallolsa Zaza dernekleri de, partileri de daha sağlam çalışır. Şimdi Zazalık o kadar ayağa düşürülmüş ki, o kadar ayağa düşürülmüş ki, ben dün bir program izledim. İnsanlar kah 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 kah. Ya ne doğru dürüst Türkçe benim gibi konuşabiliyorlar, ne de Zazaca. Zaza televizyonu kuracaklar. Ya arkadaşım, sen önce Zaza televizyonu kurabilmen için Zaza aydınlarını bir araya getirmen lazım. Zaza edebiyatçılarını bir araya getirmen lazım. Onlardan güç, kuvvet, destek alman lazım, fikir alman lazım. Defalarca seminer, konferans yapman lazım. Bunu yapamıyor çünkü sende bu kapasite yok. Sende bu altyapı yok. Sende bu niyet yok. Sen yarın kuracağın 3-4 gün belki test yayın yapacağı, o da yapsa, yani ben bak eleştiriyorum ama hani şey değil, yok saymıyorum. Yapsan güzel de onu da hangi dilde yapacağın belli değil. Şimdi Zazaların dil, kültür meselesi vardır bugün. Bizim önceliğimiz dilimiz ve kültürümüzdür. Bizim önceliğimiz bu. Zazalar ayrı bir devlet, ayrı bir hükümdarlık kurmak istemiyor. Bu gerçekçi de değildir. Bu zaten gerçekçi de değildir. Bunu iddiasını sürdürenlere saygım var. Yapsınlar. Ama gerçekçi değil. Şimdi bir örnek vereyim. Geçen gün yine bir program izledim. Yani takipçilerimden biri bir yayın açmış. yurt dışındadır. Türkiye'ye vurup vurduruyor, sövüp sövdürüyor. Kürdistan'ı kuruyor o programda. Eyaletleri kuruyor, özgürlükleri kuruyor. Bakıyorsun sanki 19. yüzyıldadır da herkes ulus devlet oluştururken o zamandan sanki uyanmıştır. O da bir şeyler söylüyor, birilerini galyana getiriyor. Kendini kandırıyor. Arkadaşım, ben seni biliyorum. Sen bu memlekete geldiğinde emniyetten geçmek için, gümrükte geçirmek için orada savurduğun o lafları, acaba devletin polisinde bir şey, benim hakkımda bir durum vardır. Terliyorsun geçiyor, geçene kadar ha. Nefesin kesiliyor. Sen kimsin ki meydan okuyorsun? Senin gücün ne? Senin kuvvetin ne? Türkiye Cumhuriyeti Devleti 1000 yıllık geçmişi var. Diğer kurduğu devletlerle birlikte bu geleneğin kaç bin yıldır devlet burada orada kurmuştu. İmparatorlar kurmuştur. Onun bir gördüğün aklı var, bir de görmediğin aklı var. Gördüğün kurumlar var, bir de göremeyeceğin, hiç senin gibi kapasitede olan insanları hiç göremeyecek kurumları var. Sen ne boş boş konuşuyorsun? Ne ezbere konuşuyorsun? Biz birbirimizi biliyoruz. Sen bu memlekete gelip güvenlik kontrolünden geçtiğin zaman nefesin kesiliyor, terliyorsun. Ne milleti kendini kandırıyorsun? Yazık değil mi? ZTV Haber. Ya şimdi, değerli dost, valla ben sizin bak emeğinize gerçekten saygı duyuyorum. Emek veriyorsunuz. İnan ki yanlış anlıyorsun sen. İnan ki senin de anlama kapasitende yoksunluk var. Arkadaşım, bir federasyonun cesareti bile yok sende. Federasyon ne cesaret yapmış ya? Allah aşkına bana söyler misin? Federasyon çıkmış bu devletin antidemokratik yaklaşımlarını hiçbirini eleştiriyor mu? Hatta onu da geç. Zaza siyasi hareketi bugüne kadar AKP'ye bir laf söylemiş mi? Bu sisteme bir laf söylemiş mi? Ya şimdi bunu açık söylediğin zaman, bak bu bir eleştiridir, bak. Ama eleştiridir ha. Hakaret değil. Bana değil. İşte Zaza Aydın sorunu vardır dediği Sayın Hüseyin Duman tam da bunu söylemeye çalışıyor. Ne kadarını anlayabiliyoruz? Var mı? Eleştiren var mı? Sen bu ülkede siyaset yapıyorsun, daha muhalefetsin. Senden üst olan Kürt hareketi olsun, Türk hareketleri olsun, Türk, Kürt siyasi partileri olsun fark etmez. Hepsini eleştirme hakkın var. Dobra dobra. Ki halk da görsün ki sen ne yapıyorsun? Proje nedir? Nereye varmaya çalışıyor? Yoktur arkadaş. Bunu söylediğin zaman bilimsel, gerçekçi ama kanıtlarıyla bak. Söyle, buna birini itiraz etsin gelsin ben öz eleştirimi veririm. Sen hiç eleştirdiğini gördün mü? Sen bu sistemin antidemokratik yanını eleştirme. Bu sistemin Zaza halkına ve diğer halklara edindiği tarihi, bugünkü zulümlerini eleştirme. Yalakalık yap orada. Sessiz kal. Ondan sonra geldi ki işte falan kes bizi asimile etti, falan kes bizi leçe gördü, falan kes bizi ne gördü? Arkadaşım, böyle değil, değil. Böyle değil. Senin bir kere halk, Zaza halkı, senin siyasetin nedir, program, projen nedir, onu taşıyamıyorsun, bilmiyorlar. Sen kimden destek alırsın ki? Bak, somut bir örnek, Gahan gecesini nasıl olacak, programı nedir, kimler katılıyor, tarihi nedir? Ortaya koydum. Az insan geldi. Ama bak, herkes gördü. Bugün o konuşuluyor. Samimi olan bütün aydınlar, samimi olan bütün Zazacı kesimler, hatta Zazacı olmayan kesimler bunu takdirle 2-3 gündür, bir aydan fazladır ama özellikle program bittikten günden bu saniyeye kadar özel mesajlarla şu an sosyal medyada Kürtçü gördüğünüz kesimlerde bile bunu tebrik etmişler. Çalışma budur. Sen yap, sen yap eksik olsun. Göstererek yap, halk görsün. Senin karşıtların da seni tebrik edecek. Ama sen yapmıyorsun. Yapıyormuş gibi yapıyorsan kusura bakma. Evet. Arkadaşlar bakınız, samimi söylüyorum. ZTV Haber, sen de dahil. Birilerine hakaret etmek için değil, düşüncelerini söylemek istersen sana link atarım. Yani bak, ben bunu kırıyorum. Ya şu falan kestir, almayın. Bak, ben Dezapara katıldım. Sen beni her yerden engelledin. Bana ait olmayan sözlerimi, beni aradın. Görüntülü beni aradın. Sözlerimi aldın. Makasla kestin. Alttan, belli aşağıdan neredeyse vurmak için, yok saymak için cahil yaptın, okumamış yaptın, işte kürsüye hayrandır, bilmem yetkiye kurban etti kendini. Bir sürü laf söyledin. Ben bir gün de söz hakkımı kullanmadım. Ama bakınız, buradayım. Gel, söz ver. Kimseye hakaret etme. Eleştirisel yaklaş. Sana da yer vereyim, karşıtlarına da yer vereyim. Ama bunu yapmıyorsunuz ki. Sen şimdi gel benim masamdan karşıdaki komşuya küfür et. Karşıdaki komşu da haklı olarak gelir bana diyecek ki senin balkonundan bana taş atıyorlar. Ben de mecbur karşılık vereceğim. Camın mı kırılacak, balkonun mu kırılacak, başın mı kırılacak, sen bileceksin. Haklı mıyım, haksız mıyım? Ya biz niye birbirimize tartışmasını bilmiyoruz? Niye o kadar çok çabuk birbirimize alçak, hain, bilmem proje diyoruz? Neyin nesidir bu ya? Bu Kürtlerden bulaştı değil mi? Kürt hareketlerinden, Kürtlerden derken Kürt halkı, zaten şunu söyleyeyim. Gerçekten bazen bu eleştirilerimiz Kürt kardeşlerimizce yanlış değerlendirilenler var. Bakınız, bir Kürt'e sorun, de ki sen ne zaman Kürt olduğunu öğrendin? Der ki ben Şivan Perwer'in şarkılarını dinleyerek öğrendim. Ya bizimkiler bazı çıkıp diyor ya, biz, dedem diyordu biz Kürt'üz. Ya arkadaş, sen Kürt'ü kimden öğrendin? Kürtçülük yapanlardan öğrendin. Senin dedene onlar öğretti. Medrese derslerinden ders verirken biz Kürt'üz demişiz. Biz Kurmancız demişiz daha doğrusu. Sen onu Kürt anlamışsın, bak Kürt demişsin. Deden bilim adamı, tarihçi mi? Senin deden coğrafyacı mı? Senin deden dil bilimsel bir bilim insanı mıdır? Sen deden tarihçi midir, coğrafyacı mıdır? Sosyolog mudur? Yok, hiçbirisi yok. Senin deden ya keçi çobanıydı, ya koyun çobanıydı, ya koyun çobanıydı ya da gavandı kardeşim. Ya niye kendi gerçeğini inkar ediyor? Sanki dedesi tarihçi, sosyolog, etmolog, ne bileyim, ne kadar bilim dalı varsa sanki onlardan biri de öyle yazmış. Dedem böyle demiş. O benim dedem de öyle diyordu. Benim dedem diyordu ki ma Dimlî, ma Kirdî, ma Zazay, üçünü de söylüyordu. Şimdi ne yapacaksın yani? Benim dedem bir bilim insanı değil ki, Allah rahmet etsin. Tarihçi değildi ki. Benim dedemin okuma yazması yoktu ki bari merak etsin tarihini, örfünü, adetini, geleneğini, nereden gelmiş, nereden gitmiş, ne olmuş, ne bitmiş. O da değil. Kulaktan duyma, kulaktan kulağa. Bundan ondan öğrendiklerini sanki gerçekmiş gibi, "Benim dedem böyle demiş." Mahmut Çağdaş diyor, Kürtlere çok hizmet etti, şimdi geldin başka telden vuruyorsun. İşte bu üslubunuz çok yanlış. ZTV Haber, sen bu üslubun var ya, sen bunu bilinçli yapıyorsun. Ben sana açık söyleyeyim. Yani Zaza davasını güden bir insan bu üslup kullanmaz. Sen bir, Ayhan Varan iki. Siz ikiniz bu üslubu özellikle kullanıyorsunuz. Sizin davanız Zaza davası olsa bu üslup kullanmazsınız. Ya arkadaşım, ben bak Zaza Kürt davasında yer aldım. Kendimi Kürt bildiğim için yer aldım. Ben bunu inkar etmeye ediyorum. Yani şimdi ben de az önce eleştirisini yaptım. Ben de dedelerimden Kürt olduğumu biliyordum. Yani ben başkaları gibi gitmişim, şey mi yapmışım? Başkaları gibi gitmişim onursuzca kurucu mu olmuşum? Başkaları gibi gitmişim onursuzca kendimi başka üstün kimlikten mi görmüşüm, sen ikiden bir bunu şey söylüyorsun? Ben başkaları gibi gitmişim, ispiyoncu mu olmuşum? Halkımı mı şikayet etmişim? Köyümü mü şikayet etmişim? Arkadaşımı mı şikayet etmişim? He? Bunu söyler misin sen bana? Ben yine halkıma hizmet etmişim işte. Çok şükür, binlerce şükür ki ben Kürt hareketine katılmışım. Derdê Macirî diye bir şiir kitabım var. İkincisi de vardı. Ben bu, onu da burada açık söyleyeyim. Sayın Hüseyin Duman redakte yapmıştı. Hazırdı. Ben sadece 5000 TL, 6000 TL para gönderecektim. Basına girecekti. Ama ben harcımı aldım. Gaxan gecesine önce feda ettim. Bak, kendimi arkaya aldım. Oraya feda ettim. Şimdi çıkaramıyorum. Ha, burada çantada duruyor. Ha. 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 Bak. İnsanı şey edersin yani. Ha, burada. Bak. Hüseyin hocam elden geçirmiş, bana göndermiş. Eksikleri neyse, hataları neyse sen de bir gözden geçir demiş. Ha bak, yarın programı var kendisiyle. Ha belki de odur bizi izliyor desin. Hilaf varsa. 40 gün önce. Param da vardı. Gönderip bastırdım. Hatta bu Gaxan gecesine bile yetiştirirdim. Dedim, "Sayın hocam, ben Zaza meselesine öyle bakmıyorum." Önce ben bir söz vermişim 3-4 aydır. Demişim, "Gaxan gecesi yapacağım." Ben önce bunu yapacağım. Eğer halkım bu Gaxan gecesine maddi manevi olarak destek çıkar, ben kendi paramdan koymasam, ondan sonra kitabı çağırırız dedim. Ama öyle bir şey olmasa, öyle bir ihtimal de var. Çünkü biz halk gerçeğimizi biliyoruz. Biz bunu Kürt mücadelesi, mücadele ederken bu halk gerçeğini az çok fark ettik. Biz biliyoruz bunu. Olmasa da kalsın seneye yani. Ne olacak? Önemli olan ben değilim. Benim halkımdır, onun davasıdır. Önemli olan benim söz verdiğim projedir. Ben önce onu bitireceğim dedim. O yüzden, Sayın Çağdaş, şimdi böyle köylü kurnazlığı yapmayın. Siz de geçmişte Türk solunda yer aldınız. Yalan mı? Her birimiz, her bir Zaza'nın geçmişi farklı yerlerde. Kimisi Milli Selamet'te yer aldı, kimisi AKP'de halen yer alıyor, kimisi Kürt hareketinde yer aldı. Biz çok parçalanmışız. Bari siz parçalanmayın yani. Bari siz parçalanmayın. Ben sizlere, sizlere diyorum, bak sizi tek demiyorum yani. Sizlere böyle birkaç cephe olmuşsunuz ya. Dur diyorum yani. Siz bizim adımıza birbirinize küs davranarak, birbirinize hakaret ederek bu meseleyi çarçur edemezsiniz. O yüzden tekrar Hüseyin Duman'ın o defalarca şahit olduğum, vurguladığı şeyi tekrar ediyorum. Fahri Ergun'un o yapıcı davranışını tekrar ediyorum. Siz şunu iyi bilmeniz lazım. Zazalarda bir aydın sorunu var. Zaza aydını kendi görevini yerine getirmiyor. Zaza aydını halen orada, burada birbirleriyle çatışıyor. Birbirine çatışan bir halk gerçeğinin aydınları halka öncülük yapamazlar. Evet. Maşallah 32 arkadaş izliyor. Keşke ben Zazaca konuşurken de 30-40 izleseydiniz. Ama biliyorum ki hepiniz tek tek ayrı ayrı saygıdeğersiniz. ZTV Haber, sen de içinde, çok değerlisiniz. Benim şu gönlümde değerinizin yeri ayrı. Ama böyle iddia içeren eleştirileri de lütfen böyle maksatlı, küçük düşürücü, ötekileştirici. Ya işte senle Ayhan Varan diyorsunuz ki Macir Cilan ilkokul mezunudur. Başkan yardımcısı olmuş. Arkadaşım, sanki siz bu sistemin okullarında etmoloji hocası oldunuz, diğeri bilmem üniversite mezunu oldu, diğeri bilmem sosyolog, diğeri dil bilimcisi, diğeri bilmem mühendis oldunuz da, ne oldunuz da benim ilkokul ya da ortaokul mezunluğuma kafayı taktınız? Siz ne yaptınız da beni sorguluyorsunuz? Siz önce bu halk gerçeğinde bu kadar yabancısınız işte. Sanki bütün Zazalar etnolog, dil bilimci, sosyolog, efendim, işte ekonomist, avukat, ne bileyim yani ne kadar dal varsa, psikolog, doktor, ya da işte ne diyeyim size, daha başka başka ne de macir cîran, işte okur yazar işte ya da işte ortaokul mezunu bilmem şu bu. Arkadaşım, ben her gün okuyorum ki. Ben her gün araştırıyorum, her gün okuyorum ki. Ben 50 yaşındayım. 50 yıldır okuyorum yani. İllahim birilerin icazetini mi almam lazım? Yani illahim şu kocaman üniversite mezunu şeyini mi almam lazım? Ya bizim itikadımızda şey var, bütün peygamberler çobandır. Tabii ki ben bu fikre katılmıyorum. Yani çoban kimse peygamber de olmaz da, hani misal diyorum. Şimdi ben ortaokul mezunuymuşum, yok bilmem ne falan fıstıkmışım. Siz madem ki sosyologlar, etmolojik mezunlar, ne bileyim işte öğretim görevliler, şucu bucu, siz çok iyisiniz de bu işi götürün de yazın, çizin. Ben de işte ortaokulu dışarıda bitirmiş biri olarak da sizin yazdıklarınızı, çizdiklerinizi paylaşayım, okuyayım, kendimi yetiştireyim. Bak, çok okumaya düşkün biri olarak. Kendimi yetiştireyim, eksiklerimi göreyim, tamamlayayım kendimi. Siz ne yapıyorsunuz ki yani? Bir de beni beğenmiyorsunuz. Siz o zaman Ankara üniversitelerinde, İstanbul üniversitelerinde, şurada burada mezun olanlarla gidin, çalışın, doğru dürüst bir şey yapın. Bizim gibi işte dışarıdan ortaokulu tamamlamış, 7,5 yıl da medrese okumuş, onu da saymıyorsunuz artık. Tam böyle bu noktada Kemalisiniz. Medrese eğitiminde eğitim saymıyorsunuz zaten. Ondan sonra da beni eleştirin. Ama ben bir değilim, ben milyonlarım, benim gibi milyonlarcası var. Siz her biriniz bir köşe tutmuşsunuz, üç dört kişisiniz. Benim gibileri reddedersiniz. Sırf az okumuşluğum vardır diye küçük görürseniz, küçük düşürürseniz siz kendinizi yok sayarsınız. Kendinizi. Siz kiminle partiyi kurarsınız? Peki kiminle il başkanı kurarsınız? Kiminle proje yaparsınız? Kiminle belde başkanı kurarsınız? Hepsi böyle illahim etmolog mu olması lazım? Sosyolog mu olması lazım? Mühendis mi olması lazım? Ya bizim mühendisliğimiz yok, etmoloğumuz yok, sosyoloğumuz yok, şuyu buyumuz, ünvanımız yoktur diye sizin borunuz mu hep ötecek yanlışsa? He? Biz de halkız, halk. En büyük güç halktır. En okumuş insan, en büyük insan halkını anlayan insandır. Onun seviyesine inebilen insandır. Onun seviyesini aşmayan insandır. Onu gece gündüz yaşayan insandır. Diliyle, kültürüyle, yaklaşımıyla, üslubuyla, çocukla çocuk, büyükle büyük, şeyhle şeyh, melleyle melle olabilen insandır. Bu kapasite sende varsa sen etmologsun, sen sosyologsun, sen mühendissin, sen bilmem nesin. Bu sende yoksa parayla da alınmaz, kusura bakma, hiçbir şeysin. Hiçbir şeysin. Evet, arkadaşım yazmış, Zeki Zaza'yı akıl yaşta değil baştadır. Aynen öyle. Ben şükür ediyorum. Evet. Keşke ben de bir sosyolog olsaydım. Keşke ben de bir etnolog olsaydım. Bu hocalarımı küçük mü görüyorum? Yok. Ama bir yaklaşımı çözümlüyorum. Keşke ben de bilmem bir mühendis olsaydım. Küçük görüyor muyum ben? Ama değilimse, benim mücadelem küçük mü görülecek? Beni küçük mü düşüreceksiniz? Beni kendinize o zaman niye rakip görüyorsunuz? Yani siz beni rakip görüyorsunuz ki beni eleştiriyorsunuz. Ben size rakip değilim ki. Bakınız, ben rakip olsam, partinin genel başkan yardımcılığında istifa etmem, içeride kalır mücadele ederim. Değil mi? O kadar samimiyim ki Sayın Çağdaş, izleyen bütün arkadaşlara söylüyorum. Partinin üyeliğinde bile istifa ettim. Niye? Üye kalsam bile kongre kadar partinin yapısıyla uğraşır, grup kurarım, bilmem farklı şeyler yaparım. O kadar samimiyim. Ama o kadar samimiyim ki bu eleştirilerimi samimi yaparken ben kendimi Dezapar'dan ayrı da görmüyorum. Bunu da açık söyleyeyim. Hiç kimse benim üzerimde Dezapar'ın o temiz yürekli, o vicdanlı edebiyatçı kadrosunu, işte bu dile hizmet yazısıyla, kalemiyle, çocuklara eğitim vererek o büyük hocalarımı küçük düşüremez. Ama ben de o büyük hocalarıma diyorum ki, sizlerin de bencilliğiniz, sizlerin de kurumsallaşmamanız, sizlerin de ortaklaşmamanız Zaza hareketini ileri götürmüyor. Sizlerin de zaman iyi vermemeniz bu hareketi ilerletmiyor. Dolayısıyla bu eksikleriniz vardır. Bunu da açık söylüyorum. Şimdi bunu söylerken birileri alınıyor, küsüyor. Bebek gibi ya. Ya arkadaşım, en iyi arkadaşın, en iyi dostun, en iyi dava adamın senin yanlışlarını sana bilimsel olarak söyleyen kişi olması lazım. Ben hani abi saygı, etmoloji ünvanları var ya, ya da işte mühendisim, ya da ne bileyim işte profesörüm. Zaten diyorum ben size ya. Siz yıllarca beni programlardan takip ediyorsunuz. Ben hangi programa davet ettiğim insanın arkasında bir söz olumsuz söylemişim? Karşılarken sıcak, uğurlarken sıcak uğurluyorum. Ben hangisinin arkasında bir laf söylediğimi duyan varsa yazsın buraya. Hangisinin arkasında konuşmuşum? Hepsi birer değersiniz siz. Siz hep bir başımın tacısınız. Ama ben sizi seven biri olarak sizi eleştireceksem, siz bunu dostluk olarak, siz bunu yoldaşlık olarak algılamanız lazım. Ben senden daha iyi iş, daha fazla iş beklerken ben senin kötülüğünü mü istiyorum? Ben daha çabuk bir şeylere ulaşması gerekirken, bastırırken bu kötü bir şey mi? Ben böyle yapıyorum diyese yalnızlaşıyorsam ben zaten yalnız daha güçlüyüm. Ben yalnız daha güçlüyüm o zaman. ZTB Haber. Vallahi kimse beni harcamamış. Beni hiç kimse de harcayamaz. ZTB Haber, seninle yıllardır konuşuyoruz üzerinde. Bakınız. Ben sen defalarca söyledim. Bu Macir Ciran, bak kitabı burada. Parası da vardı. Erteledi, Zaza Gecesi'ni yaptı. Şimdi parası yok, kaldı. Bu Macir Ciran 2000'de Berzanilerin bir şarkısını CD'sinden yer vermediği için CD'si yasaklandı. Bu Macir Ciran, o CD çıkar, biz de paylaşırız, para da kazanırsın. Ama tek bir şarkı Mesut Berzani üzerinde söyle. Bekarsın, seni evlendiririz. Sana köşk gibi ev veririz. Sana cip veririz diyen teklifleri reddeden bir Macir Ciran'dır. Sen bu Macir Ciran'ı Tanısan, tanımasan çok fazla bir şey değişmez de ben madem ki kimse anlatmıyor, ben beni anlatayım. Ben böyle bir yapım var. Sayın Çağdaş, ben ticareten batmış, borç harç içinde olan bir insanım. Ben size defalarca söyledim. Ben borçluyken, banka borçlarım varken, icralarım varken ben sizin kuracağınız yeni partiden görev almam ahlaksız olur. Ben size açıkça söyledim. Ben geçmişim Kürt hareketinde kalmış. Siz beni kaldıramazsınız Zaza siyasetinde. Devletin olası bir bana yönelimine bana sahip çıkamazsınız. Bir uyduruk bir şey bağlarsınız, siz de beni çöpe atarsınız. Beni taşıyamazsınız demiştim. Doğru mu? De ki yalandır. Ben size şunu dedim. Ben üniversite mezunu biri değilim. Ben partinin eş başkanı, başkanı falan yapamam. Ahlaki de değildir demişim. Bu kadar da biliyorum. Haddimi de biliyorum. Siz ne dediniz? O kolaydır dediniz. Ben yine de olmaz demedim mi? Siz bana senin bütün banka borçların şu kadar sürede de hal olur. Sen tecrübeni gel bu harekete ver dediğinde ben, benim borcumu hallederler, yarın bana talimat verirler. Ben inandığımı yaparım. Ben talimatla iş yapmam demedim mi? Dedim. Bunu bu kadar açık yüreklilikle, bu kadar samimi anlatan bir insana siz gel de ben Deza Para kattıktan sonra gitti, genel başkan kürsüsüne düşkünlüğünden dolayı gitti dediniz. Ben HDP'liyken siz benim şiirlerimi paylaşır beğenirdiniz. Yazdıklarımı beğenir paylaşırdınız zaman zaman. Programa bile davet ettiniz. Ama ben Deza Para geçtim. Siz beni hem engellediniz, hem beni canlı yayınlarda teşhir ettiniz. Sizin Zazalığınız da bu kadar samimidir kardeşim. Şimdi önce, geçen gün de konuştuk. Önce güven yaratacaksın, güven. Ben sana güvenirsem seninle yola çıkarım. Ben sana ayağım taşa geldi diye sen bana bunu onu yapıştırırsan, hakarette bulunursan ben sen bir kere sen güven yaratamazsın ki. Zaza davası gibi büyük bir dava güven ilişkileriyle yürür. Sağlam kadroyla yürür. Bilimsel kadroyla yürür. Öyle Kürt'e küstüm diye Zazacılık yapılmaz. Öyle Türk devletine küstüm diye Zazacılık yapılmaz. Zazacılık böyle değil. ZTV Haber, ben geri adım atmamışım ki. Bak, ben de Zazacılık yapıyorum. Ben o da Zaza davasını güdüyorum. Ben sadece samimi söylüyorum. Benim okumuşluğuma beni küçük görüyorsunuz ama beni taşımadınız. Beni taşımadılar. Ben böyle aktif çalışmayı, böyle bir an önce büyümeyi, bir an önce sonuç almayı, bir an önce pratik, herkesin pratiğe koşmasını isteyen bir yapım var. Beni taşımadılar. Kimse beni taşımadı. Ben Kürt hareketindeyken de beni taşımadılar. Ben 7 gün, bak 7 gün Zazaca toplantılarda konuştum diye parti disiplin içinde ceza almış bir insan. Ben bunu hani muhalefet değilken söylemiyordum. Diyordum hareket zarar görmesin bu anlamda. 7 gün 70 tane arkadaş bir okul eğitiminde Zazacı Kürtçe eğitimdir, teorik eğitim. Zazaca açıklamalar yapıyorum diye, derse anladıklarımı Zazaca izah ediyorum diye toplantıyı geri çekiyorum. Yok şu bu falan. Bölgecilik yapıyorum. Devrimci ahlak içerisinde sözüm ona. Ne devrimciymişse, he, bölgecilik yaptığından dolayı arkadaşlarına konuşmama cezası. Kaç gün? 7 gün. Düşünsene, 7 gün senin yoldaşların birlikte Her yola gittiğin arkadaşlarınla konuşamıyor. Arkadaşların sana konuşmak yasak, senin onlarla konuşman yasak. Ancak el işareti, vücut işaretiyle anlaşma yolu var. Şimdi ben doğru bildiğimi her ortamda savunmuşum ve yapmışım. Burada da HDP'de kaç defa diyorum ki bakınız. Ya arkadaşım, Kurdî-Der var. Okul kurmuşsunuz. Kürtçe dersler veriyorsunuz. Güzel, 20-30 tane de Kürt çocuğu geliyor, ne güzel ana dillerinde okuma yazmayı öğreniyor. Burada Zazalar da var. Bu Zazalara da bir aynı odada, aynı tahtada, aynı tebeşirle, aynı kalem ve defterle Zaza çocuklara da ders verelim. Ya işte Zaza çocukları var mı? Nasıl yok ya? Hani sen gece bilet verirken Zaza var. Sen yürüyüşe çağırırken Zaza var. Sen burada orada fedakarlık istediğin Zazalar var. Ama şeye geldi mi, 20-30, belki 10-15 tane Zaza çocuğu gelsin ders görsün dediğimde Zazalar var mı diyorsun? Mantık mı ya? Tabii ki var. Ben Zazayım ya. Ondan sonra, daha sonra dile getirdim. Ser politika yapıyorlar ya, kurnazlar. Kurnaz sol Kemalistler. Neyse. Ya işte Zazaca öğretmen yok ki. Ben öğretmenim arkadaşım, ben, ben. Öğretmeni ben bulurum. Bulmazsam benim, ben. Ondan sonra da ismim burada da çıktı bölgeciye. Burada da bölgeci oldum. He, bölgeciyim. Vallahi hep bölgecilik yaptım. Yemin ederim. Her ortamda yaptım. Antalya'da da yapıyorum. Ben Antalya'da gittim, bölgecilik yapıyorum. Gidiyorum, önce Zazaların çayını içiyorum. Bana küfür de etseler onlara gidiyorum. Sonra Kürtlerin çayını içiyorum. Çünkü onlar da benim bölgemin insanı. Ben bölgeciyim. Ben bölgeciliğim budur. Bu yanlışsa deyin ki yanlıştır. Ben böyle bir bölgeciyim. İyi ki de bölgeciyim. Bölgeciliğimle de onur duyuyorum. Şeref duyuyorum. İyi ki de bölgecilik yapmışım. Ondan sonra tabii ki, hani dedim ya, Zazaların sosyalleşmesi, halk sosyalleşmesi, toplum sosyalleşmesi gelişmemiş. Zaza kimlik bilinci gelişmemiş. Ve dolayısıyla Zazaların siyasi bir mirası da yok. Bir partisi de oluşmamış daha önce. Bir liderliği de ortaya çıkmamış. Bizim gibi zavallı Zaza çocukları da kanı kaynıyor, çocuktur, gençtir. Geliyor, kendisini Kürt görüyor ve Kürt hareketine katılıyor. Yani bunu da biraz böyle bilimsel değerlendirseniz, biraz da bu mantıkla yola çıksanız, biraz böyle bu değerleri de değer bilseniz, bunları da değer olarak geri katsanız kendinize, bir şey kaybeder misiniz? Hı? Sizin o çokça eleştirdiğiniz mesela bir Vate grubu var. Zaza dilini, kültürünü yazımsal olarak geliştiren güçlü gruplardan biridir. Yine ben de eleştiriyorum tabii ki onları. Şey, Roşan Lezgin'i eleştiriyoruz. Zaza dilini, kültürünü yazımsal olarak büyük emeği olan biridir. Kendini Kürt görüyor diye bu adam hain midir ya? Ya da bu grup hain midir? Zaza haini midir bunlar? İşte sizin mantığınıza göre haindir bunlar. O zaman siz de sürekli kalın olduğunuz yerde, kendinizi kandırın. Kim sana bölge demişse hata etmiştir. Hatanın hem de en klasini yapmıştır. İyi ki de öyle demişler. Sayın Çağdaş, sen diyorsun Vateciliğin oyunu değil, değil. Bak, bu ucuz eleştiriler yapmayın. Niye? Bak, Vate grubu geçen gün Diyarbakır'da 3-4 gün istişare toplantısı yaptı. Bu adamlar belli bir sistemi içinde, sistem içinde bari çalışıyorlar. Ve Zaza diline çalışıyorlar. Şimdi bunu göreceğiz, bu ayrı. Bu hakkı önce teslim edeceğiz. Ama eleştirisel olarak da hakaret etmeden eleştirimizi yönelteceğiz. Biz Kürt değiliz. Biz Zazayız. Biz Kürt milleti değil, Zaza milletiyiz. Bunu da o insanları hakaret ederek değil, bunu sürekli onlarla tartışarak, sürekli onları kazanmaya esas alarak. Farz edelim ki hayat boyunca kazanmadık. Zaten öyle grup marjinal olup kalır gider aslında. Yani marjinal olup kalır. Yeter ki Zaza hareketi genişlesin, büyüsün, dalga dalga. Yeter ki biz doğru bir şey yapalım. Bunlar, emin ol, onların birçoğu içi gidiyor. Emin ol, doğru bir şey bulsalar, güçlü bir şey bulsalar, o yetenekleriyle, o güzel Zazaca yazışlarıyla, o Zazaca konuşmalarıyla birlikte Zaza hareketinde, kendi esas hareketinde yer alırlar. Ama buna doğru önderlik, buna doğru öncülük, buna doğru bir yaklaşım lazım. Buna sabır lazım. Buna bilimsel bir eleştiri tutum lazım. Bakınız, siz Vatecilere ya da Kürtçü Zazalara işte Zaza dilinin müstakil dil oluşunun bilimsel verilerden ortaya koyun, gerisini bırakın. Mesela ben bir dil bilimcisi değilim, dilimi iyi konuşan biriyim. Ben defalarca söyledim, yeniden söyleyeyim burada. Bir Hakkari'li Kürt anne benim annemle Elazığ'da 3 gün, 4 gün, bir ayda aynı evde kalsalar birbirlerini anlamıyorlar. Bu kadar basit. En basit bir örnek, bir Kürt buradan İran'a, Irak'a, Suriye kadar dese ki ez birçî me, ez dixwazim nan bixwim, tiştekî we heye bidin mi, ez bixwim, bütün Kürtler anlar. Ama ben bir Zaza olarak buradan Suriye, Irak'a, İran'a kadar gitsem Kürtler içinde desem ki ez vêşon a, pîzê mi xêmîyen, ez wazena yo non bur, yo aw bur, yo non yo aw bide mi, anlamazlar arkadaşım. Anlamazlar. Şimdi bir dil, bir dilin lehçesi olabilmesi için %65 en azından anlaşılması lazım. Anlamazlar yani. Şimdi diğer birkaç deyim var, anlaşılıyor. Onlar her millette var yani. Her millette var. Şimdi en fazla Kürtçenin yarısı hangi dildir ders bana sorsalar ben derim Farsçadır. O zaman Farslar desin Kürtler bizim lehçemiz. Ya biz bunları artık bu tartışmaları geride bıraktık. Mahmut Kurtal, dostum, aleyküm selam, hoş geldin, sefa getirdin, saygılar, hürmetler. Evet, Murat Demir. Ben de aynı şeyi söylüyorum kardeşim. Yani Zaza diline, kültürüne ve edebiyatına katkısı olan her grup, ama her grup, nerede yer alırsa alsın, her grup önce yaptığı o hizmetle o hakkını teslim edeceğiz. Ama siyasi eleştirilerimizi yapacağız tabii ki. Yaparız. Bunu daha fazla da yapmalıyız. Ama ötekileştirmeden, hakaret etmeden, ha, misal bir örnek vereyim. Şimdi bir tane İngiliz insanı, bir bilim insanı Zazaca üzerinde çalışsa biz onu takdirle karşılarız. Bir Alman Vate grubu içinde ya da işte herhangi bir Zaza grubu içinde Zazacılık yapsa biz onunla, değil mi? Saygı duyarız, onur duyarız. Yani bir İngiliz Ê Fatike Fatike şarkısını kendi televizyonda söylerse biz onunla gurur duyarız. Bir Türk Çayê Ber Min a söylediği zaman bir Laz, onunla gurur duyarız. Şimdi bir Zaza da kendini farklı bir kimlikten tanımlıyor ama kendi diliyle bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ona da saygı duymalıyız. Ve eleştirilerimizi bilimsel olarak yapmaya devam edelim. Ben bunu diyorum. Bunu dediğim zaman Mahmut Çağdaş yoldaşın gözünde ben Vatecî oluyorum. Bilmem başka federasyoncuların gözünde bilmem PKK'cı oluyorum. Başkasının gözünde bilmem Mahmut Çağdaşçı oluyorum. Ya böyle yazık, valla yazık. Tamam. Arkadaşlar, siz herhangi biriniz bir link istemediniz benden. Ben de konuştum, konuştum. Yaklaşık maşallah epey de konuşmuşuz demek ki. Neredeyse 2 saat oldu. Ben size bir şiir parça paylaşayım. Zerweş, ti xêr amê. Gerçekten bazı değerli uzun şeyler de oldu. Değerlendirmeler de oldu. Okuma şansım olmadı konuşurken. Daha sonra bakarım yorumlarda. Bir bakayım, size bir parça getireyim. Ne çıkar, onu getireyim. Bir tane klasik olsun ya, Zazaca olsun, klasik olsun ya da dur. Zaza tarihinde önemli yeri olan çalışmaların başlangıcı olabilecek son 40 yılda bir videomuz vardı sanırım. Onu paylaşayım. Bîya dûrî, sifte zê şîye bîya dûrî, nafay zê asme bîya dûrî, nikay zê astarî bîya dûrî. Bîya dûrî, sifte zê şîye bîya dûrî, nafay zê asme bîya dûrî, nikay zê astarî bîya dûrî. Meso, dîyax zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, darê mezela mi meso. Meso, dîyax zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, darê mezela mi meso. Vero payê ma yê sikito adirê dilî, qey moneto astarê sodirî, asmêna qirfito, wa qirfito. Vero payê ma yê sikito adirê dilî, qey moneto astarê sodirî, asmêna qirfito, wa qirfito. Meso, dîyax zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, darê mezela mi meso. Meso, dîyax zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, darê mezela mi meso. Meso, dîyax zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, darê mezela mi meso. Meso, dîyax zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, Dar mezela mi meso. Evet. Tekrar ediyorum. Elazığ Gaxan etkinliği için varım diyen arkadaşlar varsa, sponsorluk yapmak isteyen varsa bana yazarlar. Ama şu prensibimi hiç kimse unutmasın. Ben kim ki bir kuruşunu bir şeye verirse, bu orada kendisini, ismini, miktarını da açıklar derse ben açıklarım. Ama açıklama derse açıklamam. Böyle bir prensiple hareket ederim. Bu birincisi. İkincisi, her kim olursa olsun, bu etkinliklere maddi yardım ediyorum, ismim konuşsun, ben konuşayım, ben öne çıkayım diyerek yardım etmesin. Etkinlik öne çıksın diyorsa, bu gereklidir diyorsa, buna inanıyorsa, bunu bilerek, bu bilinçle yardım etsin. Benimle Messenger'de yazabilir, WhatsApp'ta telefonu olanlar yazabilir. Ben Elazığ'da da Gaxan Gecesi'nin ikincisini kendi memleketimizde, kendi toprağımızda, kendi insanlarımızın içinde yapmaya hazırım. En kısa zamanda böyle bir olumlu sponsorluk kim ki olursa olsun, şu an beni izleyen ZTV Haber, sen de dahil, hanginiz bu çerçevede yardım elini uzatsanız, bilin ki bu gider halkımızın hizmetine döner. Bu bilinçle hareket etseniz ben Elazığ'da Gaxan Gecesi'ni daha önce partideyken duyurduğum gibi yapmaya hazırım. Yeter ki siz kol kanat gerin. Biz birbirimizi eleştiririz. Ben hiç kimsenin eleştirisinden küsmedim, darılmadım. Ben o onun görüşüdür ya da onun kapasitesidir demişim. Üzülmüşüm çoğu zaman. Öyle hareket etmişim. Eleştiri yapıcı ve bilimsel olmalıdır. Eleştiri gerekçesiyle somut ortaya konulduğu zaman geliştirici olur, sonuç alıcı olur ve gerçekten hedefe yönlendirir. Ama eleştiri geri çekerse, suçlamalar geri çekerse, birlikte yürümez, yürünmez. Hiçbir siyasi hareket yoktu ki kendi içinde eleştiri üzerine eleştiri yapmasın. Kendi içinde eleştiri üzerine eleştiri yapmayan hiçbir siyasi hareket de yol almaz. Dolayısıyla arkadaşlık, dostluk ve yoldaşlık eleştiri üzerine eleştiriyle başlar. Eleştiri üzerine eleştiriyle başlayan herhangi bir iş sona gider. Bakınız, son olarak şunu söyleyeyim. Kürt siyasi hareketi, legal siyaseti yıllardır devletin hem şiddetine, hem inkarına, hem suçlamalarına maruz kaldığı halde ayaktadır. Bütün devletin resmi ve gayri resmi özel radyolarına tut, görsel televizyonlarına kadar gene de yer veriliyor. Eleştirilerek yer veriliyor, suçlanarak yer veriliyor. Sonuçta bir şekilde sürekli gündemde kalıyor. Siz güçlü olsanız, siz örgütlü olsanız, siz eleştiri öz eleştiri mekanizmasını kullanırsanız, siz kendi içinizde öz eleştiri verirseniz, sert eleştiri yaparsanız birbirinizi, ama bu eleştirileriniz kişiliğinize değil, yaptığınız işe, o eksik bıraktığınız yönüne yaparsanız, bilimsel yaparsanız, somut olarak o arkadaşınızı geliştirir, o hareketinizi geliştirir, o sizi geliştirir ve siz de bu halka doğru öncülük yapmış olursunuz. Halk da size güvenir, güveni, bu halk kime güvenirse, hangi harekete güvenirse ona destek verir. O hareket kim olursa olsun, ismi ne olursa olsun güveni kaybettikten sonra da kaybeder. Mesela bir örnek, bugün AKP iktidarı son 20 yıldır halktan güven aldığı için, en azından halkın yarısından bu güveni aldığı için bu hareketin liderliğini iktidar yapmıştır. Bana bu en iyi hizmet eder demiştir. Halkın yarısı böyle demiştir, böyle düşünmüştür. Bu halkın takdiridir. Bu seçimle olmuştur. Demokratik ya da yarı demokratik. halkın tercihidir. Saygı duymak zorundasın. Şimdi ama son ekonomik krizden bu yana kamuoyu bütün araştırmaları giderek AKP'nin kan kaybettiğini biliyoruz. Bu da güvensizliktir işte. Yani ekonomiyle de bağlantısı vardır. Ama tekçi zihniyet, antidemokratik zihniyetin halka kendisini dayatmasıyla, kendisi dışında herkesin yanlış, herkesin hain, herkesin işbirlikçi, herkesin dış güçler, herkesin terörist yaklaşımıyla giderek tekleştiğini görüyoruz. Danışmansız çalıştığını görüyorsun. Ve bu giderek tek kişiliğin karar verdiği bir harekete dönüştü, bir hükümete dönüştü. Güven kaybediyor, kan kaybediyor. Dolayısıyla halkı motive edersiniz bazı vaatlerinizle, bazı çalışmalarınızla, liderlik vasıflarınızla bir yere getirirsiniz ama bunu sürdürdüğünüz müddetçe, bu samimiyeti halk gördüğü müddetçe sizi destekler. Bu samimiyetinizi kaybettikten sonra yavaş yavaş erip gidersiniz. Çok iyi hepimiz biliyoruz ki AKP, ANAP da 10 küsur yıl bu ülkede tek başına hükmetti ama gün geldi halkın güvenini kaybetti. Bugün ismi bile artık anılmıyor. DYP de öyle, artık ismi bile anılmıyor. DSP de öyle, ismi bile alınmıyor. Ama milliyetçi ideolojiye sarılan, kuru kuru sarılan MHP halen ayakta. İşte Kemalizm ideolojisi, devletçilik, milliyetçilik bir ideolojisi olan CHP halen yerinde duruyor. Oy kaybı yaklaşık 40 yıldır aynıdır. Yani ne aşağı ne yukarı. Defalarca kapanmasına rağmen duruyor yerinde. Çünkü halkın bir kesimini demek ki doğru temsil ediyor. O yüzden de kalıcı bir parti oldu. Halen de öyle, en azından bu bugünkü Türkiye'de bu parti halen siyasi hayatını devam ettirebilir. Hangisi hükümet olursa olsun devam ettirebilir. Şimdi HDP de öyle bir etnik kimliğe hitap ediyor. Bir ideolojik çizgisi var. O da ne kadar şiddete de maruz kalsa, tutuklamalara da maruz kalsa, önderleri de, öncüleri de cezaevine girseler, gene de kendi içinde oturmuş bir sistemi var. Eleştiri, öz eleştiri sistemi işliyor ve dava adamlığı, kendine göre bir perspektifi vardır. Ve yaşamaya, yaşamını siyasi arenada devam ettirmeye, kim başa gelirse gelsin, başa geldikten sonra o süre içerisinde hareketi sürdürmeye devam ediyor. Şimdi bu Zaza hareketi kendi mirası yok, geçmiş mirası yok ama dünyadaki örneklerle, bölgedeki örneklerle, yine Türkiye'de yaşadığımız ülkedeki örnekleri, iyi yanları kendine mal ederek, çünkü dünya böyledir. Yani bütün peygamberler bir önceki peygamberlerin yapmış olduklarını, doğru bildiklerini, o doğru perspektifleri kendi perspektifinin içine almış. O peygamberin de emeğini sahiplenmiştir. O peygamberi de hak peygamber olarak kabul etmiştir. Düşünün, yani bütün peygamberler birbiri zincirleme olarak bir şekilde peygamber olarak kabul etmiştir. Gelmiştir, öyle devam etmiştir. Sadece filozoflar arasında açık görüş, açık eleştiri, eksik, felsefeciler arasında bu tartışmalar devam ediyor. Ama mesela peygamberlere baktığın zaman Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti İsa'ya da, Hazreti Musa'ya da, Tevrat'a da, İncil'e de sahip çıkmıştır. Dolayısıyla hizmet iddiasında olan insanlar ucu bucu laflarla, yapıştırmalarla, şununla konuşma, bununla konuşma, onunla şey yapma, dostluk yapma, bunu engelle, onu şey yap, onu yap, bunu yap demelerle bir yere varmazlar, bir yere götürmezler. O yüzden kesinlikle, yine de ben söylemiş olayım. görevimi yerine getireyim de siz yine dikkate almayın. Bu Zaza hareketi adına iddiası olanları söylüyorum. Siz yine dikkate almayın. Ama ben biliyorum ki siz çoğunuz da içinizde diyorsunuz, tam kitabın ortasında söylüyorsunuz. Ama biz yine dediğimizi yapmaya devam ederiz. Siz kendiniz kaybedersiniz. Dürüstsek, mücadeleciysek, bir amacımız, bir davamız varsa eksiklerimizle birlikte birbirimizi bilimsel eleştirilere tabi tutarak, ulu ortada değil, daha böyle disiplinli bir tarzla birlikte belki bir yol alırız. Belki diyorum. Doğru yöntem bu olmalı. Yoksa dilimiz, bakınız, gidiyor, eriyor. Bakınız, bir Zaza gecesi düzenleniyor. %100 Zazaca bir gece ama Zazalar iştirak etmiyor. Bu onların suçu değil ki. Bu benim kusurum. Ben bu öz eleştiri vermeliyim. Bu benim kusurumdur demek ki. Ben demek ki eksik yapmışım. Ben demek ki kendimi anlatamamışım. Ben belki yeniyim demek ki. Ya da işte ben yapıyorum diye diğer Zaza davasını güdenler buna destek olmadı. Bu kitleyi yönlendirmedi. Herkes akrabasını arayabilirdi. Sebebi ne olursa olsun bu gece katılabilirsiniz. Bir gün gerekirse dükkanınızı kapatırsınız. Gerekirse eğer Zaza yurtsever isen düğününü bile ertelersin. Antalya gibi bir yerde sen binlerce Zazayla orada kim buna öncülük yapıyor bir önemi var mı? Binlerce Zazayla orada bir gece gümbür gümbür kadrosu da var, sanatçısı da var. Kötü mü olurdu? Şimdi Macir Ciran, Antalya Nevruz, Gagan gecesinde maddi olarak 11.000 TL zarara girmeseydi, ki ben çalışsaydım bir 11.000 TL de para kazanırdım. Etti 22.000. Zarar etmeyip de 22.000 geliri, getirisi olan bir gece olsaydı, bugün tekrar bu çağrıyı yapma gereği duymazdı. Giderdi o parayla Elazığ'daki geceye hazırlık çalışmasına yarından itibaren başlardı. Bu kötü bir şey mi olurdu? Şimdi Macir Ciran sebep olduğu sanatçılar geldi, para kazandı. Kötü bir şey mi? Tiyatrocular geldi, para kazandı. Bu kötü bir şey mi? Şimdi herkesle aynı oranda fedakarlık bekleyebilir misin? Adamın tek çalışması öğrettiği sanatıdır. Ondan para kazanıyor. E bu adam para kazansın kardeşim ya. Sen niye buna karşısın? Herkes Macir Ciran olmayabilir. Herkes bilmem ocu bucu, o bu olmayabilir. Herkesten her şeyi bekleyemezsin. Kimisi içinde dua eder, kimisi faaliyetiyle dua eder, kimisi pratiğiyle dua eder. Yani dua edip mücadele demek istiyorum. Her birisinin kaldırabileceği bir yükü vardır. Her birisinin yerine getireceği, getirebileceği bir sorumluluğu vardır, olmalıdır. Bunun gelişmesi için Zazalar gece gündüz çalışmalı. Bu bilinci oluşturması için, bu sosyalleşmeyi, bu dayanışmayı oluşması için gece gündüz Zaza öncüleri kafa yormalı. Kafa yoramayan, zaman ayıramayan kenara çekilmeli. Kenara çekilmeli yani. Zaman ayıramayan. Önce benim dükkanım iflas etmesin. Önce ben iflas etmeyeyim. Önce ben zarar etmeyeyim. Sonra da davada da ben de olayım dersen, kusura bakma ya. Zarar etmezsen bu yolda ne işin var? Zarar da et. Önce işin değil, önce davan. Önce davan, sonra işin. Önce Zaza halkı, sonra senin çocukların. Önce Zaza kadınları, sonra senin eşin. Önce Zaza davası, sonra senin dükkan davası. Sonra senin bilmem şu bu dava. Bu bilinci oluşturmasan hiçbir zaman bir yere varmazsın. Bu bilinci oluşturduktan sonra o bilince ulaşan insan cezaevine de girse, bu bilince ulaşan insan dükkanı da iflas etse, bu bilince ulaşan insan yaşlı da olsa, bu bilince varan insan kadın da olsa, bu bilince varan insan çocuk da olsa, bu bilince varan ihtiyar da olsa kimse onu tutamaz. Bakınız, geçen gün Hıdır Hocam bir tespitte bulundu. Ne dedi? Dedi ki, biz okuyan çocuklar geçmişte gider ana babalarımızı asimile ederdik. Türkleştirdik, Türkçeleştirdik yani. Şimdi dedi, ben 3-4 yıldır verdiğim, çocuklara verdiğim Zazaki, Zazaca derslerinden dedi, Pandemiden dolayı ara vermiştim. Bu sene de verme niyetim yoktu. Pandemide artık iki aşı falan olduktan sonra biraz bir şey rahatlama oldu ya, Haziran'dan sonra. Dedi, Ovacık'a indim. Beni gören her öğrencim dedi, "Hocam ne zaman derslere başlarız? Hocam bir an önce derslere başla," diyor. Ben tekrar gittim. İzin aldım kaymakamlıkta. Tekrar derslere başladık. Ve diyor o çocukların aileleri şimdi tersten çocukları gidip Türkçe, evde Türkçe konuşan ailesine Zazaca öğrendiklerini onlara anlatıyor. Yani geri asimile ediyor. Geri ana babasını, dedesini Zazaca'ya davet ediyor. Zazaca konuşmaya davet ediyor. Ne güzel bir örnek. İşte böyle örnekler lazım. Rind bonê xo ra, ez şima ra hes kena. Şoy şima weş ib. Roşan Ayıp ra ti zî xêr amê. Sewayê Hüseyin Duman Hoca, Zaza tarihinde ve Zaza kültüründe Gaxan'ın yeri ve önemi, tarihçesini, kültürünü anlatacak bir programımız olacak. Yine saat 22'de, buranın saatiyle, saat 22'de ülke saatiyle başlayacak. Büyük ihtimalle yine 2 saat sürer. Ben tek başına 2 saat konuştuğuma göre Sayın değerli hocam Hüseyin Duma, o da 1-2 saat konuşacak. Evet, siz aydınlarımızı dinlemeye, yapıcı aydınlarımızın eleştirilerini, yapıcı öncülerimizin isteklerini, eleştirilerini dikkate alın. Bakmayın, ben söylensem de yapılan eleştirileri mutlaka dikkate alıyorum. Ve dikkate almaya da devam ederim. Saygılar, hürmetler. Önümüzdeki günlerde, biliyorsunuz, ben her ay bu TV kanalına 436 TL civarında para ödüyorum. Bu ay henüz 20 gün zamanım var. Size farklı konuklarla yine program yapmaya devam edeceğim. İşte sanırım daha önce hiç programlarıma konuk etmediğim insanları da alacağım. Çünkü Zaza camiasında yapıcı eleştirilere, önerilere ihtiyaç vardır. Evet, biz Zaza Partisi'nden ve Zaza Partisi'nin başkanını eleştirebiliriz, eleştiririz. O bir haktır. Aydınların bir hakkıdır. Ama bizlerin de görevleri nelerdir? Biz ne yapabiliyoruz? Bizler ne yapabiliriz? Zaza Partisi'ni yerden yere vururken biz nasıl yaklaşıyoruz? Onu da biz de kendimizi gözden geçirmemiz lazım. İnanın, inanın, tüm samimiyetimle söyleyeyim, belki de Dezapar'dan, görevlerimden, hatta üyeliğimden istifamın en birinci nedeni de bu. Ben parti ister istemez bir düşünce sistematiği içinde aydını, kişiyi, militanı ya da neyse sınırlıyor. Ben hiçbir Dezaparlı genel başkanından tut diğerine kadar bana şununla bununla program yap ya da yapma dememiştir. Bunu da açık söyleyeyim. Ama her şeye rağmen ben bir Dezapar'ın sempatizanı olarak, geçmişte emek verdiğim bir emekçisi olarak ben Dezapar'ı da yapıcı eleştiren insanları da program yapacağım. Dolayısıyla en doğrusu da bu olduğuna inanıyorum. Bu çerçevede aslında Hüseyin Duman'ın o eleştirisini de böyle anlıyorum. Zazalarda aydın sorunu var diyor ya. O sorumlulukları kısmen yerine getirmek için biraz parti kimliği olmadan daha herkesten diyalog yapılabilir olduğunu görüyorum, düşünüyorum. Çünkü bu diğer partilerde de öyleydi yani. Biraz partiler sınırlıyor ister istemez. Partiliysen ister istemez partinin bir disiplini var. Ona da uyman lazım. Bazen partinin yanlış da yapsa sessiz kalabiliyor. İçeride eleştirini yaparsın belki ama kamuoya karşı sessiz kalman gerekiyor. Sessiz kalıyor. Doğru bulmadığını da onaylıyorsun ister istemez. Eksiklerine birlikte. Ama bağımsız hareket ettiğin zaman, dostça hareket ettiğin zaman da dostça eleştirilerini de söylersin. dostça eleştiri yapan insanlarla da program yaparsın. Doğru bir yolu bulmak için. Yapıcı eleştiri kültürünü Zaza hareketinde gelişmesi lazım. İnşallah biz de bir nebze olsa buna hizmet etmek istiyoruz. Şoy şima reyna weş ib, ağzım kurudu. Bir şeyler içmem lazım. Kimse yok, bir su da vermedi. O yüzden geceyi kapatıyorum. Şoy şima weş ib, o bi 2 saet û 5 deqe ma program de. Bimonên weşîr, bimonên bi Zazakî, bicuyên bi Zazakî, hes bikên bi Zazakî, rind bonên yewbînon ra bi zon xwu. Zon ma, zon ma nasnamê ma wo. Hîç yo merdim çarê ya ninusyen, inê Kird û Tirk û Fars û Ereb û Alman û têna eger ma zon xwu qise kerd, ma qal kerd, her kes zon kî ma yê Zazakî qal kên. Ha, têna tabî çi Tirkî zî qal ken. Ama wextano ma Tirkî qal kerd, ma dawê Zazakî kerd, her kes fom ken kî ma nî meselê Zazon qal kên. O semede hetonêk şima ra yîna rica kena programa xwu 80% Zazakî, 20% Tirkî, rîye ra bêbên, zaf rind ben.